kami Tuhan muna terlumo bimana di nama lo nami. Asabe kamu maju kodang mula-mula. So kita sudah so. Mau lihat tema di kamu promosi nami ngabe kamu kodang mula-mula inon. Amang promosi nami. Atung dia adong kesalahan nami terlumo bima di ulau ninang nami on. Bek kamu maju kodang soba azang giat mar soba hami itu nadia nalulu. Tema di hamu nama nami dua kasat tikio mengalih kamu bangiduan nami manggodak soba anggia adong kesalahan nami anon asa marpang bilang hima di hamu saluhuna akka naliat nalulutu kami bola dong kesalahan nami alani di hamu nama nami neng mangalia mahami terlumo bima bona suhu di kasat tikion baik kamu maju godang lileti asli lihat di hami na tu nami on. Tema di hamu nama nami di bagasat tikion di olodo hamu ro habe bangiduan nami di bagasat tikion sonon si rohonokku terlumo bima di hamu akababa nami ate ala kebetulan sonon di amanguda
anggi doli nami ma anggi doli teman ang siyan pinopar no puarlat dos rohat teh rapak mai istilahna hami pinopar ni syakangan doho supaya to nga do syakangan laman niu hasuhuto nate di Olo. nomor do ngatu Olo. do mala akado ngatu bate songani mata tante jadi songani ma dihamu nama lo nami asa siu kami jo terlumobi ma bona hasuhuton nami di bagas tikyo saluhutna pinopar ni na dua nami on ema pinopar ni pubatar di bagas tikyon baik kamu mah jogod yang siu kinon asisiu kami terlumobi ma akang gidoli nami saluhutna narong di bagas tikyon mau lihat jadi naroh atar songonon naking boloha lagi istilahna nong sah mau istilahna manabi nong sah sama-sama hita do. Jadi ada orang sosahat tu si tio nainon kebetulan alai sodo
akalaita doho ibotota suang-suangoni bere nang ibebere. Di hamu akaburu nami. Adong lasi doho muna tu hami akagula-gula muna. Songoni masyan hami perlu mo bihula-hula muna. Mau lihat. Neon mik alusi hamu. Alus. Tidak roh namin yan. Rodo kami madatok kamu dalan ni Marsoba kami tujulo muna. Asa hobay kami jo dalan ni Soba namin tujulo muna. Raja nami bolo do kami marpangiduan. Malihat mak. Gawe jalah ora samang boru. Baik kamu ma pangidohamu masih pangidoham muna. Mau lihat mah di hamu katulang nami saluna. Orang boru. Asaha buah-buah tu boru jabu dohot boru tubuh hamiman wangi sob boru tubuh dihita terlumobi di peparan ni inong tanah pitu si galingging si hotang lubang gaul purba si hotang, si tumorang, si hotang purba. Sudah mahita pinopar nang golo nalengka di son purba nama. Opu repan. Jadi ala nunga sahat tuita buah-buah salu na poparan ni inong tanah pitu. Asa sada hita lao mengadupi tulangta si majuta. Nangakaupung nami di son, hami siap peparan ni naborum, napitu. Oh lamang boru. Sadado rohanami, jala perjulu ma dokonon nami, nadoho dohami, marhabuk ni roha. Alanima, apala di tortor suhuton. Ihud dona kami, madohoti, akka pariban nami, tubuh ni natulang na waholongi hamyon. Rodo hami sadaro hanami. Molo di sibeno naladang sikok dope hami di sosudiak katulang. Gawe amang boru. Di pangurupion nami na bui tarbaik kami. Tu pertuaun ni natulang na waholongi hamyon. Molo tungan nope uhum na hupasatami. Alay rodo hami si anak ka pupusmu sa luhut na. Idok nama tua dan sudah pulung nang sosakko gabe palia dan sudah uhum rohami manoba-noba hamu akatulang nami nang pe pabayanan nasosadia rohami 10 jari-jari marsoba baudu si majujung tu songoni penno karoro nami akatulaku Gabe amang boru akaliku gabe. akau puku lasma rohamuna alanima moladong pehata taba nanon sianak kahami akapupusmu balasma rohani akatulang nami sonima upasatami ma tua parasiduli nami boru naniabing mau lihat Terahata mahitakan, tapi takut dang tak. Amang nama lo nami. Nang manut turmahami. Mga dia natutuan namion, tabil manut bahula-hula namion. Baman na bartusi.
dalan ni sobba namin madapotok kamu tu jolomu. Tukso sa dia dalan ni sobba nami. Si titik mena si kopa golang-golang pangarahu na. Bolo tukso ngoni pinaboy tarpato pahami madapotok kamu. Tunggu dang nama di hamu pinasuna. Mali ate ma di hamu raja nami. Mau lihat mah di hamu sa luhut na tarlubo bima. Di pinopar ni na poro namin na pitu. Di bagacat tikiot tutu pasongan na dokomo na nakingan. Roh hamu holam marsoba. Alay, las di batu hamu do. Sa duhut na diaka pabenam muna terlubo bima tuhami akka hula-hula muna. Di bagacat tikiot. Adong hatari nama tuan nama dokon. Tinarik inna hotor-hotor. Madi ewing-ewing. Manotor hami tutu dison akka hula-hula muna. Debek kamu mardong akeweng. Akka mang boru, akka layak kay boto. Sa luhut na mahu di pinopar ni boro namin na pitu. Ang giyam matujulan na riyon. Tutabana pa salomat di hamuna. Tutabana di hamak kabangka akka namar pangkat. Tujulan na riyon. Tutabaya ka parsikola akka ilmu. Di sa luhut na di pinopar ni boro namin na pitu. Bolo tuksongan ibe, akka mang boru, akka lay na boru. Dok kay boto nami. Di bagasa tikyon, songo pangapuan di hami. Mau lihat ma di hamu, saya kajang mau murmuna, saya gudang manon pasaloman ahamuna. Are ada orang satu si, akamang boru. Di nongro hamu tutu di na manobano bahami. Hami peka hula-hula muna tong, totong doro hami, tarlubo bima. Tuhamu na sa luhut na, pinopar ni na boru namin na bidu. Rodo hami manami-nami. Alani ma di hamu parmusik nami. Di bagasa tikyon. Baik kamu mau jogod dang sabi-sabi, asay-sabi hami jo terlubo bima kamang boru namin na boru Gabi, gabi. Di boru namin do lain nami. Sa luhut na ma pinopar na boru namin na bidu. Baik kamu na malo nami.
tuson. Songono nagkatulang. Mungkin dang hupasata mi dope naking buku nami ala adong dope akan na menyusul tungan nope hupasata mi. Humna. Boy, may olo. Gabi jala horas. Olo. Wah, di kamu naking hata muna. Pasata mo Ramo ma, dah. hasuton. Tuhamu hasuton polon. Hasuton. Ya, hasuton. Unang jo rong warna lao. Hamu sudah nasa kabona. Hasuton. Hami man wangi. Oh, lo. Jalo jo. Bonya mana? todi, haibona, dohot tanggo nago. Jalo. Iya. Langsung. Tanggo nang. Tio jo. Oke. Enggak baru tuh. Pasatamu matu boru panahui. Boru sude. Boru tubuh. Tuhala ko nasing do tuhala ko. Boru tubuh. Panahui. Oke. On nahi tada sudien. Enggak nahi tada sudien. Odong dot. Baru. Atong on. Oh, atong. Pasatamu mamang se. Tu na boru nami pinopar na pitu sadama bek kamu. Aliang dohot pohu. Oh, tuh. Ya, sadama hasatan na tunasida. Boru bere. Aliang hipal bek kamu. Dohot pohu. Oh, lo. Dia Tio mau parung si nami. Tinahui na tio binain tu panahatan. Baik magoda si tio los padomu tu hasahatan. Jadi songoni mah memang udah arang ngasai tersuhu di bagas tikion kupasahat tami mah tuhamuna terlumu bima nalau pasipulhon ulot tadi bagas tikion songoni masan hami bona suhut tu parsaut nami mau lihat mah Masuk ma, tu pai dua ni suhut. Jadi dok roh nami, ya ala memang di sodo babatua, sian babatua maparjolo dungi di sian hanggi nami dong tubuh nami non, ate dung sikop siapa babatua ate, nah dong di hutau, oh lo. Mauli ate maparjolo tarok tutuhat ta pareng gebasai, namang lian partikian na rin ganod dihita. Dinaong jumolo di alap tuhata, sada inata natahahulongi ima opupatar boru hobing di hari naksalpoy. Di jojo muna tuhami di sonrap rodo hami songon paiduani suhut ema namarah maranggi opuku tu opung patar doli nahinan. Los di sonrap pak dohami dihita akan namardongas sa butuha sa luho na. Si majutak, siyahan, si majutak, petuluho tagaul. Rapdohot, boru ng ibeberet namin. Dihamuna, hahanami. Dinaong dijutuhatta, sada ina natatahulongi, sa julo tonga-tonga muna. Mula siya pardagingon, boydok konon, borakdo. Alay, alanang di paso-paso debatado, mur nagadyang diday ng natahulong yon, nung amarnini marnono, nuaeng marlas ni roha mahamu sa luho na rapdohot tami, lumobi pinopare, o pupatar sa luho na rapdohot, akan maranggi, o buat di do peparan ni siap pudan ima abang si perbadong naong perjolo laway. Do sudi peparan ni boto namin na pito. Malahuwerang nakiningan tong masaylas si tuturo hako. Siyan, torok ta na manotore. Alan ito hatta manamanabay pasupasuna tuwari na mangihot. Diha muna, pinopar ni dahil nang natahulongi na oktapadupadup dito nga tongata. Siya kami, paiduan ni suhut, imalapuk kuro martinudohon to opo patarduli na hinaan. Tuktoro so piga pihami ro di son, banam di son mauhum na.
tuarek ka na mangihut sa iboy ma o godang siyanon. Jala songod dia ben non, nabuy si pasahaton nami, na laudelan nami mangurupi hamuna hasuhuton nami songon hatan na tuwa madokonoko. Asim may tusira jala tong gimay tugula. Tunglas maro hamuna, buti masih dohonon nami. Noang hataon hupasahat tami tu dongan isi manabay. Ama nami pada nami namalo. Naik pasahaton nami, imadalan nami mangurupi, manupahi, lumobi ma di persari maduaon ni, inang tua nami di bagas tikyon, asabay maju amang godang si totoron nami. Tapasahak ma, yaka pasahaton ta. Oh. Pasahak. Ulala, gabang ngasih kobe, siya kamera. Arlat masalah sorohan nami akka baba. Suang-songoni nang akka dongat tubuh nami. Naro di bagacat tikion. Di nama nukul-nukuli. Di roha nami, di pikiran nami, baka di materi. Pos do roha nami. Terlalu bima poparan ni opo harlat. Tuha muna, jaka poparan ni akka oputan na dua nai. Suang-songoni nang akka dongat tubuh nami. Naro di bagas tikion naman kuli kami. Agyam matujulan narion. Akadonga tubuh. Tujadana rohata. Tujadana bikirata. Tujadana nang akaulauta. Tarlumubi. Dilas ni roha. Nang di roha. Tusongonibe. Nuaing. Di penyambutan nami. Sian hami poparan do puharlat. Di bekamudo. Nasatulak ugumuna. Anggia ma songonilo ni.
na dua-dua asim may tututu sira tonggi tugula benon nami terlumubima di boparan ni opu patar di bagasa tikyon. Siwa bodi majo hami terlumubima tuhamu paduan isuhut ima kada dongat tubuh nami suang songoni nang aka hahadori anggidori nang aka dongat tubuh saluhut na siwa bodi majo hami sian bona hasuhudon mau lihat ma. Maulate, ada orang susah dopetu si tio-tio mardala ma parjabaran. Ngaco na upar suy. Baru mardala ma parjabaran saku dinamida. asa jabar muna paduan isuhut suang songoni manang tulungan tubuh nami ngasa jabar maka apar sidoli suang songoni ma nang tuboru bere doi bebere ngasa akai to jabar di boru dongat tubuh nami mau lihat di nama lo nami alam ngasa aka na martohonan tu aka dongat tubuh nami hatan nama Tuhan nama dok bina di tinahoy na itio bina itu panuhatan los bedamang masih tio los pado ma tu hasahatan Sara dua telu horas
Pinasaha matu amang uda, padosma. Selesai tortor ni suhut doh su pay dua marbahir may tadison asa tajo tu hula-hulata nomor na berikut. Saat mahita tu acara na mangihut tortor hula-hula bolahan amak. Marga si hopping akatulang na basa. Boru bere hupasatami matuhamu partikyanon. Tu tulang nami si bain saput marga si hopping. Upasatami mapartikyanon. Tuha muna. Mga parborota. Tersikop kita, lubobi dihita asudon. Asa tatomu-tomu tulang ta bolahan amak ima tulang siopi. Sok-sokin ang tulang namin. Roma mo karga namin. Tulang namin manik. Asa Roma Tadison. Tulang namin manik. Asa Roma Tadison Hidaro tulang ta. Tulang namin manik. Asa Roma Hita. Tulang namin manik. Iya. Tailek matulang ta. Tasopa. Asa saat nasi dia dipogun ya lamata. Tormarjojo mahita manompa nasida. Baru di gora-goramu nang soni di jojomu tuh kami hula-hulamu na marga si hopi. Oh lo tulang. Inong saat kami tutu di pogonya lamamu na marapang na marjual si gonggom nasay si. Ima na marhiteho di haroro nami inong marujung ngolo na baru nami. Raja mang baru Oh lo tulang. asang giat. Las disommahamin ya song na mamita. Dia ka uning-uningan nang di batu pamune. Oh lo tulang. Disommahami mga liat. Las isommannya permasuk nami mang baru. Oh lo tulang. Dus maruhat at mang baru. Oh lo tulang. Gabi majalah horas. Amang permusin nami. Inong rohamir imahami margasi hobing raja ni hula-hula ni amang baru nami margasi majut. Mga rade boru nami. Asa ang Majalo giat tong parbutir. pinita ni ulat tadi hari nauli di hari nadinggat di hari sadari. Marhiti uning-uning amunay atong dalam muna martabi ang atong tomat ta debata. Asa jupat tong songok katanina matua. Asa marmula gabi marmula horas. Atong marhiti honi bay majolo si tortoron nami. Godang mula-mula. Padomu tu godang soba las dapat tomatong tu godang liat-liat. Mga rade boru nami. Mataru.
lumobi madihamura jan emang baru nami marga si majutak. Inong saat kami dipugun lamamu jalan ngahami mangalia. Marhite di tam yang nami tong tomat tade bata asal liat metong penggabian liat dang parhorasat diamu. Akar raja emang baru di son adong do di patu pahami marhite parbuai pir boras 1000 doh emen namar ludo. Nama nadaho mau natong raja emang baru asa maru ratu toru marbulung tu gijak. Oh, lo tulang. Asa mangarerak matok tu habirang mangarerak kotus yamu. Akar raja emang baru di son adong merhite dia kahuti-huti ni natulangmu. Asalnya kamu joho tu hami waktu asibit tahami jojongom musik nami. Oh, lo tulang. Songon napa sahato dia kapar buepir. Asa marhiti atong pinita niya kapar buepir dohonon nami matong tuhamu karaja emang baru nami. Marhiti di persar matuaw ni na baru nami on asa pirma poki baul-baul pasalong. Asa pirto di muna saluhu na raja emang baru nami marga si majuta lucu-lucu nang akadalan ni pangomong. Amang parmusi nami. Di nalaw pasahatom mahami emen na marludu mang na rudang na dihuti-huti niya kana tulang ima songon nakka inata. Sorry pada dia kapan nami dapat tojo godang na nahobartusi. Tor mangara de hida lumobi pinopar ni de inango. Ramano ba mahida. Alenga da boto be ise na patu tijolo. Iya, tor tadera ma. Roma hida manopa. Tasopa ma, lumobi dia bang no aka. Tijolo ba? Iya. Soba, tabauduk ma. Iya. Tertasopa matulata. Iya, taelek. Ido. Tasulangi tulaktai, tasulangi ma, natulaktai. Taelek ma, taelek. Iya. Ido. Asa marurat tu bijak marbulu tu toru, marurat tu toru. Marbulu tu gijak kita. Dinopar ni dai namo. Iya. Tasulangi matulaktai. Tulakta, taelek mana tulakta. Dotamu iboto nami mangelek na tulakta. Akay boto nami. Dotamu akalae. Elek kau na tulakta. Iya. Iben na hola kamera. Iberek na tulakta. Jadi rohamu akay to nami. Elay nami. Iya.
boto nami. Dapat mengelek kita di natulang tak. Iya. Iro, pasahan, pasahan. Iya. Iro, tuh baru main siak kangen nih pasahan, baru main siak kangen. Apa keluar masudi? Iro, Iro. ini bata. Taelek mana tulang tak taelek. Iro, pasahan. Tak soba na tulang tak. Iro, pasahan, pasahan. Iya. Pasahan. Roho mulai, Iro, roho mulai. Apa Apa mengelek kita? Iya, Gabi, oras. Oraso, oraso. Iya, lihat tuh telu heli, lihat tuh. Iya. Lihat tuh telu heli. Iya. Iya, Sahlina yang masuk pa, tutungan di bagas. Iya. Iya. Oras, oras. Oras. Men namar ludu na boy tar patu pahami. Asang gia matong pinitan itam yang nami atong tomat tadi bata. Asa tubuhan anak matong di peparane na baru nami on na sa tubuhan anak. Oh, lo tulang. Tubuh boru atong akada sa tubuh boru. Utoro maribur ni ang akapaparan na hanok Iya, kujulan matuto. ero paso-paso niya mat tadi bata. Songon na gijang na songon jabi-jabi. Akaraja namang baru. Asa tu sangkar mapori tulobang mama satua. Asa horas matok kamu dia kana magodang sibur magodang dia akada dana. Asa horas mahamu berdalam-dalam mangomodang aka bertiga. Matuto. Ia kana so dapat roka pamotong kerajaan yang baru setu mibu matong dapat roka. Oh, lo tulang. Atong marhite honi gabe mana nulan di tangan muna sinur papanam muna. Akaraja namang baru sikka na di basa nami dohonon nami so katani nama tu. Asa bagot na marhalto ni agatan na ni Robian. Oras sa muraja namang baru nami marga majuta na majalo tu hipas nami hula-hula muna marga sioping na mga alaya. So Matuto. ni mamarhite dia kaparbuay pirna boy tarpasat tami tu amo kerajaan namang baru na. Amang baru. Oh, lo tulang. Ala torok do hamiak ka na marhamaranggi nang song ni do boru bere-bere nami. Asal yak kamu jawab tu bila kami jo partikian nate kamang Oh, baru. lo. Dia mu Gabi, dihita na gabi, marhamaranggi. Sada hata meta boru nami, boru bere-bere nami. Nado ko kamu hatata. Di sio dilihat kamu do partikiat tu hami aka burumu. Jadi di sope las rohanami. Jadi songonima di hamuna tarlungobi na suhutor tarlungobi paraniba amane patar. Jumolo matadok mauliate tutuhata pardengga basay. Ala siala nong diala tuhata songono taon nong sarima tuaon siya tonga-tongata. Jadi di soro do hami. Songo nakapariban niya taon. Si Tanggang, si Tumorang, si Payong. Suang songo ni tabana sa luho na. Oh, lo. Jadi, si Naga, kutabay pian nun. Jadi malatong songo dia pe di haroro nami.
Songo pabay tangon nami. Olo raja nami. Tung sosai dia pay. Songo nidok ni nama tua. Bagot namar halto matong na dia gata di robeyan. Horas mahamu. Akaba aparaku nama jalo. Songo nima doh tami akabangmu nama ngalean. Songo nima satana. Jadi songo nima. Terlumobi akaboru. Kita na adong nakideba di sot. Tabanami. Na adong di sisulu-sulu. Do sila sardabolako. Saluhu na hita. Songo nidok nama tua. Ijadu na bulu bolon sa jokal 2 jari. Moladong dapat hitak kaburu na neng manabay. Boy, huliak kayo partikian no Tuhan muna. Sahat mahita. Nung abostang ima ito namion. Nung dialak tuhatta sa tonga-tonga ni keluarga ta. Sayang giyak mon di jolo ni tuhatta. Suang songon ima dihamuna kaparberion nami. Dos rohamuna. Tudolok tutaruan mangula si ulaun. Asa songon nama tua maronon nami. Sedikit narunenggan. Pilit tamu manarumenggan. Songon ini masih dihonon nami. Song kata nina tua-tua. Pirma poki. Baul-baul mapasalongan. Pirma todimu. Luju-luju ma akadal pangamohan. Mbak Tutu. Semonang-monang ma. Maulah tema tulang. Amang baru Olo tulang. hatan ini nama Tuhan nama doa sama martabakan uli martabakan aringgan. Molo pian notung songo dia. Akadalan ni perhitiannya kapasu-pasu na boy terpasat tami Tuhan. Olo tulang. Jumulu si dohonon nami Tuhan muraja nemang baru nami marga si maju. Asa sada na silop pagaro. 2 jala 2 silop pagaro. Molo petongan no kamu tung sahalak na taruli. Salu nama tok kamu dapotan akapasu-pasu na uli. Gabi. Atong berhitihon ni makaraja nemang baru asa patupahamu. Adorang so di pasahat hula-hula ta ulos. Hita hasuton keluarga besar unang adong na meret siyan luluano. 10 Lapasaton ulos na dalan baru itam nami. yang nasida. Unang adong manggorayan non sahat tu dapur. 10. Isom mahita sudi. Akapa hoppu. Allah, termanggara di Berade mahita. Guari hamuma tulang. 10 matubuni na baru nami. Olo 10 termarudur. Opat anak Maka na unang daw-daw. onom baru. Langsung berangkat kita 10. Dohok boru. 10 tubuni day nangon. Allah. Unang adong nalatu jabu be. Unang. Iya. Siakangan na pato siakangan. Marhite di perseroh matuaon ni na baru nami. Disoroh kami pasahaton kaperhitian nami tamyang nami tomat tadi bata. Marhite ulos na gajang ulos itu rap. Asa jupanian marhite di ulau sadario jupa song katani nama tua. Gajangin na tiang di rumah gajang amat yang di sopo. Nungga gajang umur ni na baru nami na hong sa rumah tua. Sayong gajang matong dia kapaparan na umur dia kena uposo. Oh, Akarajanya amang baru terlumobi madiamu salu na lain nami pinupus nito din. Disuruh kami katulang. Pasahaton akan uli pasahaton akan ringgat Tuhan. Asang kia pinitan itam yang nami tong tomat tadi bata. Asa tubuh anak mahamu akan asu tubuh anak. Tubuh burut tok kamu akan asu tubuh burut. Asa jumpa matong akan di luar muna dapot na di jalan muna huda bana nang kapasere muna pasu-pasunnya bata tadi bata. Amang parmusin nami. Asang gia dipita marhite diuning-uning amuna etong asape di persabu batu dia bara abing dia abing-abingannya kapinupus nito dinami baju godang na nahopar tu si.
Jadi merpangi dua na mang baru. Ala nung ngagati gawar na baru namin nagabi apong patar. Oh, lo tulang. Ada orang sosaha niya ni abang baru namin na martinudohon. Jumulon niya pa sa aton namin jatuh pahopo pangguari. Atur. Dosi dohonok kutuhur. Niyan mertamiang dohami tulang mo. Asa pasong sinit na nero. Alay dang buhay sakap ta sakat ni Tuhan do yang kunasa. Alay po sodoro aku sejuk pemakan ilulam mo dapot na ni jalan. Alay ditanggung jawab mo amang si dohonok kutung masay borak. Alaho mapaho pupangwari jalaho do uluan niya kapaparan niya mang borong kami. Oro na lang pamaju hosalu. Nung abeo sampai husap 10.000 sudu peto tak nama guarmu nagabi buanon nyopung. Meriti ho niya ma. Si donok ko terlumobi hamil katulang. Asang gia ma diho. Gabi na niulan ni tangamu di pasu-pasu tu. Saya jumpa maka si rokat ni to dim damang dah. Mula petung songonon na buitar pasat kami tu. Las maroha. Lam tu sehat nama ho. Pepek sor batua ho amang Unang dah. tangis. Las roham Gabi majalaw. mabuang guarnya. Las roham. Siu tulang. Panjo musi nama. Siu tulang. Sahak mamu seto mang boru nami. Tolu mamang boru nami onate amang boru nomor tinudohon. Oh, lo. Dua nai mate. Dua naik. Roma tujuh lo di boru nami. Boru di sok kami roh hula-hula. Tarida do diberi kami sifat nan larau. Dang mari berhamu yang guna mar hula-hula marado boka. Ale molo petung songot tipis ini. Akadalan nami mertami yang tomat tadi batana boy terpasatan itu. Bolo pemanari tabadamu na boruku sa unang masahat tu pertudio. Ima tutulang. Ale tami yang nami tu amat tadi bata asa jupa sa hokatan ni nama tu. Asa dor haduk ka matong tanggo patugu-tugulog. Pepeng sarumatu ama akan na boruku namang boruku. Patugu-tugu pa hopo sa una marnini sa atu na marnono. Dapat tujo amang musik na Musik. ubatu si. Sama muse tu iboto ni namang baru nami. Iboto na. Pitu. Disorro kami hula-hula muna. Pasahaton ima parhitian ni paso-paso. Bolo na pahasahat to paso-paso tu amat ta nomor 2 di batado. Itu tutulang. Ala di nomor hite tang yang nami. Di budian ni naboru nami. Gawin na ni hula muna. Dapok roka na sora roka tubuhan anak na so tubuhan anak. Adong hatani nama tua nama dok. Dan sudah burung ya sosakot jadi valia. Dan sudah ada doho uhum. Ya pabenan ni hula-hula na susadia. Par musik asal pasat kami perhitian di paso-paso. Musik. Ban aku bertusi. Oke. Ya. Lanjut, lanjut. Ya, lihat tosan lihat. Lihat tosan lihat. Maju.
tolu. Maju nomor 4. Maju nomor 5. Maju nomor 1. Maju nomor 7. Maju nomor 2. Ya, pas. Ya. Boros. Pemakan iluluan muna. Dapo akan di jalan. Diaka persorma tuaun nina boru namio. Molo petung songonon dia roro nami hamil katulahmu pasato pasu tuhamu hamil kopung las maroamu. Amang para musik nami asa anggiat ya kapitan ya kapasu nami tam yang nami tu amat tadi bata. Asa anggiat tong jupakan iluluan ya kabere namion. Dapat to jogodang na partusi. Iya. Boros. Gabi majmang boru nami. Olo tulang. Inong marujung gulu na boru namion. Rodo hamu siat tongan di bagas. Songon naman ni Roy manang manisan yung se terlumobiak kabe nupus nito di. Diberi kami jumpa doso katanin na matua binitan ni uloton ay surukuru tu silalan na ito ba. Ang giya dia bita di katami ang tadat dana dangadong na marungutungu salu na hitak katong ka na magodang marlas ni Ro. Amang boru di hamu akan na manuturi di ulaw ni na boru nami. Molo petung songono di pasatami tu hamu las maroham. Muna. Amang boru Olo tulang. nian bolo hubi gido hubi jalai tang yo kami dia karewaya ni tarobong. Tong dohami abe nagabe hula-hula. Alay yala sare dohamu leku na besa pertiga baru do amang boru. Molo petung sada huban ti amang boru. Olo Las tulang. maroham. Asang gia mamita mamas pamat tadi bata. Dileku lam tubisuna amang moroku pepek Oh, sorba lo tua tulang. ho amang boru. Asa adong na mga jara-jari tan lumobi mapinupus sa damang boru da. Olo tulang. Atong parmusin nami. Bajo na ho bartusi. Tiga na di pasahan nami idonon nami matok karajan emang boru. Asa bakot na marhalto dia gatan na Nairobi. Oras mo ka pergelengon nami warga juta nama jalo tu hipas na hami hula-hula muna. Matututulang. So ni mamang boru. Amang boru asa saha akan na ulii, saha akan na denggan. Bara dupok kamu sa luhun na raja ni tutur nami raja ni amang boru nami. Olo tulang. Asang gia pinitan ni tami yang nami tong apede persabubuan muna tuat dia bara muna. Jalabing dia bing Roma hamin yang mana behamu.
Alay ala torok do hami akka uduran ni hami akka hula-hula. Mangele kau tu hamu raja ni amang boru. Molo pian nonak karaja ni amang boru. Sabi-sabi lokok na bui terpasahat tami. Manang tui pian non na bui terpasahat tami. Di poparan ni na boru namion. Sotong manarita hamu akka raja ni amang boru. Sepos maroham. Akka jumpa makan ni jalam muna dapat mana jalam. Ima di hamuna pamurun nami. Olo tulah. Nung arohami. Ima tulang ni berekon. Gabe tulah. Tung sangod dia nyan. Las doroha nami. Nigukom mo na alay. Dus ni roha muna ro na makatay. Alarang isona na budari. Olo tulah. 5 mana terpasataw. Jadi si 5-5 on. Hamu mamangatur song ni majo si dihonok kutu hamu pamurun nami. Butima. Gabe tulah. Asawa kami jo ulos. Badamang mga godang na pas to si. Maju. Maju Pak Hopu. Sana. Gabi majalah horas. Olo. Di hamu amang boru nami. Ala torok do hami ro. Akarajan amang boru. Rodo hami siya desa na welu. Isodo tulang muna ni siya simal lobu. Isodo na siya bulujung. Isodo na siya sidikalang. Naksongoni doho na siya bingkulok pangarato. Ape saluh nang araw hami di. Olo tulang. Songon na hudok nakiningan ni domang boru. Molo pen sabi-sabi lokok na buy tarpasata mi tuhamu. Lasamaro hamu. Molo ati tulang. Amang parmusin nami. Inong mga rade hami raja ni tuturnya mang boru nami hami hula-hula na markasihop. Di naman nabi mahami. Tuak kapargelengon nami on ima poparan na boru nami. Bay jolo gudang na hopar tu si. Ya, siap kita siap. Gabi mang gabi. Siap kita. Siap kita sudah.
tangitangya kita. Molo pangapuan no jolo tapasahat ma sobani humta doa kaparjabaran baru biasa ta apu. Jadi di bagasan itikyon tuhamu tulang nami bolah namak marga si hobing do tulang robok nami manik dohot paribani na tua-tua nang jumolo maru jungolon. Di bagasan itikyon rodo hami akatulang manoba-noba hamu raja ni hula-hula Gabi nami. mang baru gabi. Na tulang nami akaupung nami. Tung songod dia penon dalan ni sobanami otik sosadia hatani na matua madok dang sudah inabulong ng peso sakut palia dang sudat inauhum na pe pabayna na sosadia. Matutu. Jadi neng Roma hami akapaparamon lama dapat to kamu akatulang atur hamu mabarisam mo. Gabi majalah horas buhay ta ngamang arade metate. Molo kami mang baru nung ngamang arade pe. Jadi molong amang rade katulang tuhamu parmusik nami. Lauro na mami madapot ton hula-hula nami. Bay mana ho partusi nagirang-girang ibay. Ido, tabaica. Iya. Nabatu tijolo. Ido. Iya. Iya, siuk tulang deh, siuk akap bumi. Tabaica. Iya. Tabaica. Iya. Tabaica. Olo. Ito tahujud. Ala partikian. Ido. Ito tabaica. Iya. Surut tutulang nami bola nama siobik Oma upe surut tutulang nami sama tulang Oma tu boru bere pariban nami nama yutor tulang nami siobik boru bere Oma
maka pariban. Siapa? Buru bere. Iya. Oma tutulang narobo nami manik. Dia mu tulang nami manik. Oma Jafar tulang. Asabi tulang. Gabi. Tabai cama. Iya. Ojo. Iya. Iya. Teromahida, tu so tuingan atta. Tabai sama siani. Tertarabatom maingan atta. Iya. Iya. Tertarabatom maingan atta. Iya, gabe, Horas. Aicha. Iya, Tapaicha. Oke. Akarajanya mang boru di patupahamu domu sesongon juhu nomor tedar. Siang gia matutui asa saudara metu si palomai bulu metong jala si paniak koliholi. Doho aik si tio na di pasahamu ne. Akarajanya mang boru tam yang nami metong tomat tadi bata. Asa tu dulu kamu tong dapotan apa bagana lomak kutaruak kamu tong dapotan mulda tio bahiti aka ai si tio na di pasahamu. Doho ringgi situ soa. Lam hutio na matong panilyo mo Oh, lo na tulang. pasare mo na pasapasun na matta di bata. Akaraja ni mang baru sikap na di pasa mo netong dohonon nami matong songkata ni na matu. Gabi tulang. Asa diiris mati baho di bay matu sale ya. Oras sa musalu na raja na mang baru nami marga majuta na mangalian. Tuhi pas na hamit to kula-hula muna na matjalo. Songo ni mamang baru sibuk buti mahal. Mulati. Jenaro si monang-monang namat eh. Gabi mamang. Para musik nami. Ala nung marsipul ulaw nami, di namar hulaw na maranakon. Bahay ma godang na hubarto si tio-tio. Las pa mo to kasahatan. Sada dua kalu. Ora. Kita saluna. Kita sama kita minum ay si tio-tio. Masuk mahita tu acara na berikut. Hujau hami mahamu tulang pamupus si Hopi Gabi majalora. boru dohot bere. Tarlumobi di hitaan non na marhamaranggi. Tulang Ala takon pamupus hitaan no si kutuhan Hopi ibagas. Margana. Unang arok kita tornamulak. Asa Iya, rade hita. Di hita nga sudo. Iya. Asa tato buto mo hula-hula ta. Iro. Tasok pa ma, direct. Iya. Roma hamot katulang. Mamang baro. Gabi Inang tulang. saat kami di Pogun ni alam muna ima na marhitehon. Di parasormoton ni naboro nami. Amang baro. Dinang saat kami di Pogun ni alam muna.
Asa marjulo haminya namang boro mangaliak gabi mangaliak horas. Ima dinalaw mangaliat tibak kanina boro nami. Pasiyak mang boro dosrata. Gawe tulang. Mau liate. Amang permusik nami. Nang mangaliak maham di pogo ni alamanon. Baim godang liat-liat yama. Iya. Putar. Iya. Iya. Kembali ke tempat. Iya. Iya. Horas. Mau lihat Maharaja ni amang boro dinang sikop kami mangaliat imanan mangaliat ibak kanina maboro namiyo. Ang giyak Maharaja ni amang boro dihamu sa luhut na pinaparna dapat at tutu liat magawiyal liat parhorasan. Ima tutu. Amang boro dison dibuan akan at tulang muna do hima parbuipir dohot eme na marludu. Amang boro ditahirohan namin niya raja ni amang boro joloh pasahat kami matuhamun asawdo ko kami hatana. Bohamang boro dos ratang boro. Gabi tulang. Gabi majalah horas. Amang parmusik nami. Sa pasahat kami boras period to parkelengon namion. Bahan na ho partusiyam. Kita be mga radio mahita. Isa mana mati ijulo. Alera mano pa mahita. Si jalo boras bir mangurumba si jalo boras bir. Mano pa mahita di ula-ula ta. Tasopa ma. Iya. Boras bir tabasahat. Boras bir na tabuan. Tabasahat turaja ni amang borta. Mano pa mahita. Dinatulak ta, dohot hula-hula ta. Ido. Iya. Ramano pa mahita, dinatulak ta, dohot tulak ta. Tayo lema. Romahita. Romahita mangelek na tulak ta. Igoto nami, diawang nami, jaluhur na mahita. Lumobi ma, dipaparan ni Jainangon.
luar mana logi? Har masa luhut na atas sih. Iya. Nevereng na tulak tadi orang rono besok sudah. Iya. Kalau rono hita sudah. Iya. Kalau rono hita sudah. Tambah tuduh mak. Iya. Taelek. Iya. Tasoba. Taelek na tulang taelek. Tabak ketik kina. Taelek. Olah. Lek kamu main. Iya. Beturut do binaparnya pengharlati sudah. Iya. Iya. Beturut do. Berrono ida, berrono tulang pada berrono ida dah. Iya. Taelek mana tulang pak? Iya. Taliat tuh tulu hari. Iya, taliat tuh. Iya. Pasok itu lah. Oh, betul. Sidohonon nami tuhamu rajani amang borok kusaluhu na pinoparni opung patartio. Amang boro. Molotung subo ipiris. Hamu hupasahat tami perhitian ni pasu-pasu. Sotong manari tabada dohotot dimuna rajani amang boro. Adong dohatani nama tua nama dok. Sada silop pagadong. Dua silop paubi. Molotung subo ipi hamu sirsir. Hupasahat tami perhitian ni pasu-pasu. Totong dohamu sudi dapotanuli. Songoni ma padohan nami rajani amang boro. Gabe tulang. Mauliate amang boro. Idea honak ni denang. Buat kuson ulus teh. Anon tuburu nami pasahaton nami do partikian. Posro hamuna. Dang lupa hami. Di nalau pasahaton perhitian ni pasu-pasu kami. Asa mengereri mana kamu malah ukura kami. Olo tulang. Jadi, naperjolo, obak mana ni naboro namion. Mengereri mamu. Turmarjocor mahita. Iya. Rajani amang boro jongjok kami di son akka hula-hula muna iman apa sahaton. Ulus situar rapo perhitian ni faso-faso du. Di tangyang nami rajani amang boro. Di pudian ni naboro namion. Tubuhan anak naso tubuhan anak, tubuh boro naso tubuh boro. Na di parsekolah di parbisuhi Tuhani. Naso da potak karejo, totong mada potak karejo. Terlumawi ma di sibo agwar ni naboro namion. Alay nga di johot tulang mon na kaning sarapak kamu majalo. Dohot bapakmu. Terkecuali hadon nyabben ako. Alam alati ma di Tuhan. Adong hatani na matua gala-gala si teluk merdagul-dagul. Molo tung arong nahurang amat tadi kata mana mga apol-apol. Terlumawi ma di hoberekku si bawa guarni
na boro nami yon. Patartio. Asima rohani Tuhan. Dibudian ni opung mon. Jumpa si rokat ni Todim. Dibuat kami mahori tangiangmu. Alay mo nung jumpa si rokat ni Todim. Ingot kami na berehasian. Asa dapat gawin na niulaho. Tibuda watar rokat po. Di hamu sa luhut namang boro nami. Molo tung songonop penabuhi tarpasahat kami. Las maruhamu nang boro da. Oh boy. Haton itabori bapakku na siya tuwa. Tikyon bere. Pasahaton hata pasu-pasu. Asa tung lam ditabay Tuhan dihamu. Tiur ni pacarian. Gajang ni umur. Bolotung adong dope. Diaka pinopar ni naborukon. Nasumar dapotan danak setumibu matutu dapotan danak. Iya matutu po. Akka namar sikola di parsikolan na. Saya ditabay Tuhan ma akka sikola na tibo. Suang songoni bolotung arong nong adong akka pangkat di PNS. Saya ditabay Tuhan ma akka pangkat di nasida. Jadi bolotung pe songono par jongjong nami berek kunwaing. Tukola kami pe jo satu banaro. Ima jo harwatiki. Alani keadaan akka kesibukan masing-masing da bereda. Jadi songoni do di hoito. Oh nyan ngaliling be Boy pasahat tumpe holan badan na. Boy itu lah. Bolo tumpe jo ito jo no nga katu. Tuan nak mau ku pasahat taton. Ngajumulo be honong parjolo. Saya di jalo tuan tuhatta moho ditango siamunna. Songoni mare to kura upung nya harut hito kon. Opung harla. Opung patario. Baru hobbing. Jadi bolo sidokono kule di pala di tikyon. Saya di jalo badamu nama di jalo todimu nama hata pasu-pasu siak kami tulang muda da bereda. Songoni majo hata sianau. Aduh hata pasa jo reja bulun. Ahama hata pasu-pasu napas katu berekon satung tada tarulus sudeon. Akan nyor sude pinopar ni naborukon. Nyon ne botokon ne ako. Kajang bamur muda itu dah. Olo tu lah. Aduh. Jadi hata pasu-pasu nang si pasahato kutuhamu sude pinopar ni naboruku. Olo tu lah. Pasahato kupasa hata pasu-pason. Sahat ni solu sahat batu panggabian. Nunga lele kamu mangolu. Saya saham kamu tu panggabian. Emma tu lah. Ima hata pasu-pasu sianau. Titian di pasu-pasuan bain na hobartusi. Dapat no. Persanggo mamang baru. Tu pahopu si anak. Pahopu si anak tulang. Olong baru. Terus sama tulang. Bepe waturan. Pahopu si anak. Do pahopu si baru. Pahopu si baru. Omak muna bereku. Boloan nanyala mi bawa baruku. Dedo? Iya. Jadi si hata si pasahato kutuhamu sude baruku bereku. Suang songoni nang pahupuku. Saya di tu angai debata ma debat amatan mertua ma. Dia kas nasi ni kapan roamuna. Songoni mah hata pas tok kuda itu dah pung dah. Olo tulang, olo pung.
Eh? Berenami do papunami. Be kamu majo musik na hobar lau tu si. Dapat to nama, dapat to. Iya. Iya teman itu lah. Iya. Oras, oras. Tu namar hamaranggi ma amang borno nami nahinan. Tu nama Ramaranggi. Amang boru nami si juta nahinan. Ri ulala alai bere kami de son. Bere nami air sada 2 3 4 5 6 7. Oke. Tu nama nutu Oke. ulah romma sanai. Oh di bar saut. Ah, dos orang muda amang muda. Dapat to Mado. Oke tu lah. Ngara debe. Enggak be? Arong amang parusin kami. Nang ngulusak kuma akayon, akay botokon, pinoparnya kana borukon, akay beberekon. Bae ma musik na hobar lau tu si. Dapat to nama, dapat to. Iya. Horas, horas. Iya, horas. Jadi songoni yang borokku nama tua. Amang boru adong hatani nama tua nama dok rabbana poso naso tubuan lata au na poso amang borokku hurang dope uboto hata. Amang boru perdolo mersedawi tu amang borokku ne dua. Molo tung songono pe na boy tarfasa tami. Ulus perhitian di pasu-pasu amang boru gajang mau murmu asa totong arong namang ajar-ajari akayana komosa luhut na do akaboru modoh akaleku. Molo tung songono pe na boy tarfasa tami yang boru. Lasma roham dang boru da ape homa. Musik, musik. Horas. Jadi pertikianon fasa tami matu buru nami. Amang boro nami marga jidak songon mangutan hula-hula natta boro si hobbing tung noti pe boras pir nami da peribado amang boro da lasma rohamu Oleh nang udah, oleh nang tua. siasa tua mata jalo pasu-pasu dapat rezeki pertuani na boro na da amang boro da mo da aten Gabe jala horas. Jadi songonima ang boro. Hubegi hami nawudari di nama Ria Raja. Buanani ari markasi hobbing. Pangiduan betul. nami ang boro. Di somanyan tong di pasahat tami ati amang boro. Alana tong do hami amang boro buanani ari i. Songod di amang boro.
Molo dos rohata hamudo tong bonani ari hape. Olong Sidungon niya tong nama bonani ari hape nga pas di son. Olong boro. Maula ate. Gabi jala horas. Lanjut tok kita. Jadi songoni mang boro. Dina Maria Raja hita naboy tarpasa nami. Ima ulos perhitian ni pasu-pasu siap bonani ari 5 amang boro. Olo tulang. Nabarjolo hatahok kami sada may tuyana ni naboro namion. Persanggoman ate. Olo, Oke. sada tuboruna. 2. Natulunay. Hamu mamamayak ko namang boro. Dos rohata. Sa upasata may perhitian ni pasu-pasu. Iya, kabaik ka. Masuk. Horas, horas. Jadi songoni mang boro. Olotung holas sabi-sabi pinaboy pasahaton nami tu hamu sa Olo tu na. Pinopar ni naboro namio. Las maro hamuna amang boro. Gabi. Songot tersingot sabi-sabi loko amang boro. Molotung tui sepe hupasatami. Tu pinopar ni naboro namion. Olo Las tu roh hamuna amang boro da. Mola ate tulang. Gabi jala horas. Rade mahami. Ola. Arisan. Oidote. Oh, adong arisan. Alay songonod doon yan anak ni Dana. Molotong adong pearisan, buduan non, husiponom mo itu parsinabul, dilian at cara Tuhan mo. On hula-hula inti na dopyo. Tohoro na iro ni anak ni Denang na mamakitik kidoho. Alay, di nami, asabor hatami manawinabi, nyo pinopar ni naboro nami yon. Bahay musik na arang-arang diri. Ya, musik dapat tuma namalo nami.
son akapargalang umuna tong songo dia penonan. So banami so baniuhum. So nahata na matua madok dang sudah bulong nak sasakop balia. Dang sudat akauhum mardalan nape si patupaw na so sa dia. Hey, matutu. Jadi ope atur hamuma. Bari semua katulang na basado na tulang nami. Kung gabi Pero ang mahita ngambor. hasuhuton siap mahita. Lama dapoton tulang ta do akan na tulang ta. Bayan ma musik na obarto si. Iya, kabaiknya. Siuk tulangi, siuk na tulangi. Siuk opungi. Las mangiu maison. Suap berjuhud dohot aik sitio tio. Siap. Iya. Boru bere bere. Barjolo osa. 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 Mas osa. Osam Barjolo. Boru bere bere. Baru Sobanagok. Kubonanar. Boru bere bere. Iya. Mangiu maay sitio tio. Mola tungalo. Iya. Boru bere, boru bere. Yoto bonanari, bonanari. Boru bere. Selesa. Mangarade hula-hulay, bona tulang marga Siregar.
Jadi songoni mak, ala nong sikop ya kapanotorion, upang ido hami ma tubona tulang nami, ima marga siregar, asamar suara mamu tulang. Loh, malah tema itu dia bang nami. Nomoni. Iya. Tatamu matulang tak? Tatamu matulang tak? Iya. Iya, ulak mahita, piganata. Oras, oras. So ni ma, malah tema itu hatta ulau saur matua. Oh, lo tulah. Di zona kerja ni mang baru. Rodo hami bona tulang muna marga siregar. Di siala permoding ni Purnamion. Oh, lo tulah. Borapir di buan yak kana tulang muna amang berku. Ay petatami majo tuamu. Sama. Tak pola musik be ah. Petatau mak. Songoni. Awe tulah. Sahab be, hujalo hame boraspir. Napi na sahab muna. Jadi melatih mak kerajaan yang baru dibuka persakna na king usata mi per pir mapoki bol pesalongan pir matod di juluman ang dalannya ke pamungon. Iya mah itu tulah. Dibuka satik kepe kerajaan yang baru. Songon natahatain na udar ni merdi raja. Dibuka kami di dison song dalan na mertamiyang. Itu matari bata ulus telok rabu. Gudang na 5 lebar mak kang baru. Oh, lo tulah. Jadi usata mi tutubunan na baru na yom majo sada. Tutubu ni day nangon. Ala awang mah. Aduh suroha. Oke. Terus sama tulah. Nawak na yang baru kamu masuk na mengatur kon. Dulu satik ko nang satun ulus nagajang mahami. Bek kamu ma musik na partu sih. Dapat tono. Dapat teman tulah, malorong dobe. Jadi songoni Sudah ma nomok. mang baru tuk songoni penaking ulus na buat persatami. Doho nama songodot nama tua. Stitu masih gopa golang-golang ang parhuna. Tuk tipis pe ulus na buat persatami Tuhan debatama namang gokik kapasapasuna. Mah tu tulah. Jadi songoni ma di persatami berarti kinot Tuhamu baru nami. Ni hula-hula namion tung boras pirpe iliak kami las marohamuna ima suhutat bolon. Mole ate mak. Marsoba.
Sangak dohamu tulang, bona tulang nami Siregar. Alani molo petung songod dia soba nami akatulang. Jalo tulang mai, anggiak mah waka are namang iuton. Di pudi-pudian ni dainangon. Sahat tangiang ni akad tulang nami, asa totong waka are namang iuton. Jupangan nauli, jupangan nadingga kami di tonga-tonga ni keluarga. Songoni mah pangiduan nami tulang. Amang pade nami nama lo. Naing marsoba mahami, maniuk-niuk tulang nami. Baik maju amang godang si tortoron nami. Dapat to nama. Iya. Tortoro mak, tortoro. Tortoro mak. Duksiko panatoron. Asa mangarade madi hamu hula-hula nami. Ima hula-hula nomor hamar marami. Hula-hula mata nari doh sigaliki. Mangihut Jabar, pasatan Sopa, Boru Bere, Mangihut, Sopa. Mangarade ma, hula-hula na maramarangi, matanari do sigalinggi, sinung rombongan ni hula-hula, kona tulang, mangarade ma matanari, do tulang. Majabar, Boru. Oras. Marbunga-bunga dek kamu tangan nami, mererian ang tod di nami. Dohonon nami masungundot nama tua. Pelitang mo pagabi tumudak ko sa taduan. Ari muda sogot gabi ala takas dahaw mars pololoan. Jadi songoni madihamu ang parmusik nami. Tinamang multio binat panatan. Bedama manggudang sitio la sebut bedama ang tugudang sahatan ni. Jadi songoni ma ala naung sikop ya kaparnotorion. Hujau hami ma hula-hula nami namarhamaranggi ima matanari dohot sigalingging. Idong rohan nami marsuara mahamu akatulang. Romahamu sianing anamuna. Matana. Songoni ma dihita hasuhuton. Mangarade mahita di son. Asa tajau tulang ta. Lumobi ma di hula-hula namarhamaranggi ima marga sigalingging dohot matanari. Amang parmusik nami. Naik temu-temuan nami nama tulang nami. Bat maju amang godang si tortoron nami. Dapat to nama. Tas topa tulang ta. Ta temu-temu. Iya.
Jadi mau latih ma di permusik nami lalu nga itong betong kami. Di son kami nunga maratapak be raja nemang boru marga matani margana sudah dohot boru berena nang susongoni do ham marang di matanari manik lingga nang susongoni si hotang. Di son kami amang boru arong do ibu kami si lua ibuan aka inong namyon ima songon poraspir songon hatana poraspir marhonon nami pirmo batu cendi pirma bu batu tempeak pirmo tendinene karina saya apa nang kining beak jadi asa songon dia mah tapain hasatan ni poraspiron ba Pasat tamu maju boras piring. langsung may pasatami. Iya, langsung pa. Saya lipas satu. Atong songoni pola nomor musik Ola. yang baru. Jadi para musik nami bae mahopar na si asay pasatami boras piro. Mola. Bayan par musik namin dapat to. Masuk. Raja nemang baru asa saya galungin na ba sa matikom mo si asa pasikopami ma bagian nami. Jadi songon seboru jo arongin na ipapungu tangan ni Hasida son sebagai luhan di tangan ni Hasida sebagai karang bunga ni Hasida sebagai turut marduka cita. Ido tabo ni ulaw no dos ni Rosi ben nasaut. Pekam memang. Jadi songoni ma amang boru siya kami ala nunga ipawoto kamu do songon namar Ria Raja Damodari ba 5 maulos siya kami. Oh lo tulak. Ba ipasatami manuangin tu naboru nami persigalingging. Oh injok kamu. Parsigalingging. Pasaton dalam di perhitia kami ba majo hobar na susi. Parjolak. Kami sian boru bere ni hula-hula nami marga matanari. Arong dohu papungu hami saotik songon berupa karang bunga. Oh lo tulang. Gudang dang pala pujion otik dang pala hataon. Yang dia ma totong martanya kita tuang mata pendekan bahasa asa totong ditabai itu di kita seluhna diaka lasniroha tuaka ari nalabang ihut. Songon ima sidoron nami diamu hasutu bolon mau lihat ya mak. Mau lihat ya.
latema dipungan ima songo di roha na di ala di batado songo sada siya totongatta ima abala iwato nami. Nang songo ima dihamugel lang nami ima warga si majutak. Ola tulang. Alay sa oti niya songo na pawagak kamujon yan. Parbarisan ka. Parjongjong muna te. Olo. Tatur. Pajusua. Iya. Hud. Jong Dia kita Gorwi. mga dopi hula-hula. Oke. Jadi songok kami hula-hula muna marga sigalingging rodo kami ima songon na pasahaton songon ulus rabu songon perhitio paso-paso. Jadi masalah ulos na ala memang natuarero bereon artinya nga adong kesepakatan dihamu 5 maulos. Olo tulang. Jadi selain ini waras firma. Olo tulang. Jadi hulala ala 5 doon wangin. Niyan kami diboto kami do hamuna artinya marang gitulo. Olo. Iboto na musenang. Jadi hamu manorda. Paso-paso ano ma joli ulo si ma. Olo tulang. Jadi soni ma amang paramoset nami. Naneng pasaton ulos si tolo rapo mahami sa uparhitiw paso-paso bambajo godang na anak ko kido hamaraod diyaw. Jadi sona silop pagadong, 2 silop pa ubi. Tung sa halak penakaning songon hasahatan ni paso-paso ulos taro rabbo sa suday mahamuna dapat Matutu. Mesita batua man na paralinggo man ni siworo debatado ang gona martua sa suday mahita di parawaro. Matutu. Sa solo sa tuwet yan. Nung asahat di kamu songon adat na manuto adat ni ito namion. Sa saha matupang gabihan, sa saha matupang horasan. Matutu tulang. So ni majo songot sa ni hata paso-paso siyak kami. Sonai di pasat time matuboro. Okay, amin na matdokon. Nang soni matuha muna pargalangon nami. Adong do songot di pasat time songot do baraspir. Ang iyak mameritehon paso-paso ni baraspiron. Sa prima para sa buhat na prima pa todita sa ilo maaka pangumawan. Matutu. Pasama. Bay musik na. Alam ko siya. Jadi buha amang baru. Tuhasa. Natutua. Dang sudah bulu nape sudah kok balia, dang sudah nape si bayan na susadia. Rodo hami ang kaparkelang umuna. Lau madapoto kamu manyi duka makatulang. Rade mahamu atur hamu mabarisa muna. Gabi jala horas. Parmusik nami. Bayi mana ho bartusi. Asaro hami madapoton hula-hula nami. Mata nari doho sigarinti. Bolo selesai.
Jadi Tu sinamara italaw. parmusik nami tinawai tio bina itu panatan. Baik masih tio padomu tu hasahatan. Sada dua golu. Jadi ala naong dos rohan tulang panggopar hula nami asibuan dok si hotang Roma muak katulang opung nunga rade hami lao madapoton manang bajak kon haroromuna hupasatami tu hula panggopar hasibuan dok si hotang boru dohot berena Asa huda-huda muhami, opung nami, hula-hula pamukan. Dapat mamang godang si tortoron nami. Roma hida, taso pamatulanta. Tato muma laho magdapoton tugu nila mata. Iya. Langsung mah, dan keluar tarun itulah. Langsung mah, jalan mah. Iya, Horas. Hula-hula muna sian panggopar marga hasibuan dohot dihami namar dongat tubuh namar hamaranggi sian siopak pusoran. Disialani mamang boru. Oh, lo itulah. Di haroro nami hubak kami doha bueber. Asa songon nejok ni namba tua. Pirma beki baul-baul mapacalongan. Pirma to dimuna saluhu pinopar ni na boru nami. Luju-luju manang aka pangamuan. Emma itulah. Di songon ni maawang boru. Nahatok-patok na mataba nate. Oh, lopong, lopong. Barto nahata-tahatai. Ba dison rodo hami sian hula-hula muna ima napasahaton ima ulos sitoro rabu parhitian nami matong itangyang nami tua matta debata asa anggiat tupudian ni naboro namion say tumibu ma akadabot akasilas ni roha tujuluanon so wani mahata sian hami hula-hula muna marga hasibuan. Jadi nang tahatain na budari 5. Sada mo persanggomat tuan ina burnamion. Anak ina burnami. Isa hita. Iya berganti abang iya. Baru sada mo tubur ina burnamion persanggoman. Hamumaro ate mangalak pasupasi. Olo. Asa hupit tahami. Songoni mati hamu permisuk nami. Asa siatar mahutan si malungun tarutung hutani panggawian. Saya mati hamu nalungun po nasuhut seroma aka panggawian. Emma tuh. Atong dapat na permusik nami.
Songon imasian hami amang boru sayang dia matutu ulos na pinasahat nami saya dipasu-pasu Tuhan may Tuhamu sa luhut na pinopan niya amang boruan. Sidok putih mahami ang boru. Gabi tulang. Jadi songoni maupung. Gabi amang boru. Alanunga sahat akadalan ni tangyangmu dihami. Ia ka pahupum. Alanima. Naeng Roma hami. Marsoba manauri sa luhut ni dalan ni tangyangmi. Molo betong songod dia di dalan ni soba nami. Ele-hele nami may dalam mumatong martangiang tua mata de bata. Anggiat dihami pahupum peparan ni naborum lam torop nahami lumubima di tano pangarat tuanon di hutan taon totong matangyakon asa totong lebu hipas na lebu tusadana rohanami lumobi hami na adong di kabupaten Sidik Kalangon asa totong lam mersada hami wak kaare na manguton molo petung songod dia kasopan nami jalo dopung mai dia dopan dia pung mauliat Gabi amang boru gabi. songoni madihamu amang nami pada nami namalo naing marsoba mahami tu hula nami panggoparon asa dapatom mamang godang si tortoron nami dapatom mamang romahida dasoba ma opunda Selesayon. Nanju matu parmanganon. Ubasa tami manon. Tuna tua nami. Na tua na makawasi ulota. Parmanganon mata. Pinagodol kita paulas. Salpa kaon. Pargi panganon na maita. Ano na kamo kamang lingkapan. Ni nama tua asa tapulan ni siwa gating manya di atas nipat dindingan. Hora semahau sa luhut na marhamaranggi pinopar newang naboro namin. Say marsi pairing-iringan. Ima tutupong. Atong parmusik nami. Bilas ni roha nami. Madapot to pargalengon nami margasi marjutak. Asa tinau muel tiyo binatu panuhatan. Asa pasaya pasi tiyo sa lapado matuha sa hatan. Dapat on. Sa tayo ma, una tua. Boru si Hoping. Ia day nangon, tubuh di tanggal 10 bulan 8 tahun 1947 di huta Parbuluan. Ima boru ni rajai, opung nami, opung besar si Hoping.
Di tahun 64 marahasohotan maday nangon tupapan nami opung patarduli M5 jutak. Di basa-basahon Tuhan ma yanakon opat mabawa onom boru. Ya anak siak kangan mai amani patar mangalak borui boru ni rajai margana diak sian huta pekan baru. Jala di basa-basahon Tuhan ma dak danak ima tulu anak dua boru. Boru siak kangamai marhamulian tu anak ni amang boru nami marga tapu bulon sian huta dolok sanggul. Anak si pay dua mai si tua hasima jutak mangalak boru ni rajai boru manalu sian huta dolok sanggul. Di basa-basa Tuhan madak danak tolu anak dua boru. Boru siak kangamai marhamulian tu anak nami anak ni amang boru nami marga lubis sian huta kota cane. Di basa-basa Tuhan ma tolu anak. Anak si pay tolu mai ama bedo si majutak mangalak boru ni rajai boru si torus sian huta kisaran. Di basa-basa Tuhan ma dak danak tolu anak sada boru. Anak siap pudan mai pamanuel si majutak mangalak boru ni rajai ima boru si hobbing sian huta litong ni huta. Di basa-basa Tuhan ma sada anak bawa. Baru mangalak boru ma muse ima boru ni rajai boru si malango sian huta si luleu. Jala di basa-basa Tuhan ma dak danak boru opat. Boru siak kangamai marhamulian tu anak ni ang boru nami marga sinaga sian huta si hotang perdomuan. Di basa-basa Tuhan ma dinasida dua anak opak boru. Anak siak kangamai mangalap boru si marmata sian huta seribu dolok. Boru si nomor dua mai marhamulian tu marga lupang gaul. Jala di basa-basa Tuhan ma dak danak sada anak sada boru. Boru si nomor dua marhamulian mai tu anak ni amang boru nami marga nababan sian huta lubu pakam. Di basa-basa Tuhan ma dua anak tolu boru. Boru siak kangamai marhamulian tu marga si agian. Di basa-basa Tuhan ma dak danak dua anak sada boru. Si nomor dua mai marhamulian tu marga si hobbing. Di basa-basa Tuhan ma tu dani sida sada anak tolu boru. Boru si nomor tolu mai marhamulian tu marga purba. Jala di basa-basa Tuhan ma tu nasida sada anak. Boru si nomor tolu mai marhamulian tu anak ni amang boru nami marga silitonga sian huta si galingging. Di basa-basa Tuhan ma tolu anak sada boru. Boru siak kangamai marhamulian tu marga naibaho. Di basa-basa Tuhan ma sada anak sada boru. Boru si nomor opat marhamulian tu anak ni amang boru nami marga tinabunan sian huta serbelawan. Di basa-basa Tuhan ma sada anak tolu boru. Si nomor lima mai marhamulian tu anak ni amang boru nami marga malau sian huta merek. Jala di basa-basa Tuhan mai sada anak tolu boru. Boru si nomor onom mai ima siap pudan marhamulian tu anak ni amang boru nami alak Jawa sian huta Jawa. Di basa-basa Tuhan ma dua anak sada boru. Jadi sudi poparan ni omak nau holong yamion opak ma anak opak paromain onom boru onom hela pahopu opak puluh opat. Nini mai tolu nono mai sapul dua. Pungu masude pinopar ni dainang naholong yamion pitupul sia halak. Molutung adong akadamang dohok dainang parutangan ni dainang ono uju dingoluna ready do hami manggalarsa. Ale molutung adong pe persingiran ni dainang ono uju dingoluna ready do hami macalosa. Songoni ma jujur ngolu nabui hupatolah sami mau lihat ma. Dihamu sauti ate dihamu su nami ate marga majutu ate mangidu hami dia kapartik ya sauti amang persenebul nami hami sian huria dong asa huria ni imana
sian hakabibe bitis da memakai tiki kami jasa tokin. Jadi kita olo ma dihamu bonaha suhuton marga simajutak dison rodohami siadongan sahuriamuna sian GKP si solu-solu nadohami marhabok ni roha ima di parmoding ni na tua-tua tahun jala dison adong hupatu pahami songong gati ni karangan bunga nami pabuana dohot tay marhabok ni roha otik sosadia pe na hupatu pahami las marohamu nama jalo jala tarpasu-pasu mai pakyom muna di ulauta sadarion. Jetuk songoni pe hata naboy tarpasahat tami sian huria GKP si solu-solu las marohamuna mauliate. sian huriata hakabibe bitis da pangguruan isom manang parhalado las isom nang punganina alemanang buhapen non pasahaton nami do partikenan tu punganina atas nama huria kami mandok tuhamuna nadohok do martukul-tukul langsung suak di robean marsya minamina kita sungguh lapak ni gaul sada hita di tengah-tengah ni huriatai sada anak sada boru si sada ulah do hita boleh do ni roha nang namar do ni roha behita dete las ni roha nama nana namang buhapen asa jol mai komate do apalagi sungguh tu tahun nunga saur madua jala hubere kami nak kaning torok di poporana nunga tung masai torok maribur jala unga be marnini satu namar nono jadi sidono nami tuhamuna sada mahamuna dia kena marhamaranggi sungguh dayo naik unang mardua sungguh dayo tuak otik sedia nabu terpatupa di huriata kabibitis da tuhamuna ba hatali nama tuh nama doko siga dua urak ni podom nasada gabe dua main dua betong gabe telu pulonom asa dapuk masuk di situ tuh nama dok asa manusia balo matong bertahuak matong 2000-an horas maha musuh nama jalo merlibat gada ma di huriata nama ngalian asa sasu lusa matong tubotia toh matong di rodang 2 bulan leling mahita mangulu satu panggabi satu parharasan sayhok matok kita di pasu-pasu Tuhan soni mahata sian hakabibitis da pangguruan ipasatami partikian tupung wanina sadahata badok punganina dong asahutan nami siya pangguruan oke sadahata ipasatami partikian tuhamuna lai dong asa baradatan dong asahutan siya pangguruan jadi molotung so isope sude nang isoma sude uhum nakaleda jadi songoni ma dihamu lai nami iwoto nami saluhut tarlumuwi ma hami dongamu sabaradatan nasian pangguruan natong doho tami lain nama rasa na balagi songon naturut berduka cita dipaninggal ni na tua-tua jelo siala ni lae itu adong do di babungu hami ima songon na rupi manang di ulau tahun sawotik susadia na woi terpasah tami dongan sahutamuna tong doron nami songon hatan itu tua tong gima itu tu gula asimai tu sira songon ini songon hatan aja sian hami akalai itu dong asa berada tamuna nasia pangguruan siwa boti kami lain mau late son rodo hami sima tuani boru tinabunan nasian torso mamang artinya lani partikiam maharuai iya torso mamang marpanaluk mahita serbelawan ubigi hami nang sarmatua inang bau nami apalatikyon rohami dison sidokolon nami dak kami mengajari hami hamu hula-hula nami sadar rohamuna molo paborhaton na tua-tua ikut sadar roha berengon siap pudi do parjolo berengon dungi belakang na dingga berengon akka barita ni inang bau nami on tunggu songono penaboy tarbek kami molo gudang dak pola si pujion molo utik dak pola sehataon asa dak kono masongon hatan inda tua-tua si titik masyopa udong lihat di rumah tunggu nasongono pena terbek kami saya godang ma pinasuna emma tutu hata si matuan diburu pasahama tokin nabi amang artinya marsi do hatana mahamu namar holong ni roha di kami olo jadi ide tutu dibotok kuduk leku dison rodo hami ima sian arisat si hobbing nyan arong do tabay tahita do manutuhot anggaran ni sedia alinang penosongoni las marohani leku do ibotok kumajaloy jetung torok peso piga pe hami dison udurat taya unang palaman narita mulai do ito dah songoni mah satasian arisat tak bang belati mak songon naman abay hatani arisat si hobbing tueda kueda Emmanuel gomo sudok kono neda unang alanung moding na boron gabe soeda kumararisan
ikot toktong mania pajong-jongo muhami hula-hula muna si Hobbingon ala sotorok sopiga hita na di namoryon. Di mangido do komos deda ikon dohok do eda magigutok kami toros. Oh, lo natulah. Jadi mulai tema punguan habut ni roha di sor matuani na tuan. Di son jong dohami dong akutani laimuna ima silitonga na siap pertapaan. Ima na marsialan nang jumolo di alap tuhata na tuat sa tongan di bagas taon. Hami pele apu perta na dohami marhabut ni roha ima na majumolo na tuat di alap tuhani. Siang gi matujulanon saya hatok ma rohani hamu akabonasu tarapul. Tung songonope haroronami dong akutam na siap pertapa sigalingging las marohani ito dok laida di songoni mak tabai. Sia sigalingging. Turut dohami berduka cita di parlauni inang bawon. Manang songot dia pepa benang nami karang bunga radema hamu majalo. Songoni masak kami geleng muna silitonga. Bolo tungarong dobi amang nama dohata. Jadi mamita musita agak GKP mak. Doha hala amang nakin sian merek sian dia doh. Oh, dapat to mamang. Adong dobe iya. Con di pasatami hata nami tu hamu naima lain nami sima juta margana om mahami naro sima tuani ito muna. Ay mana hamina tinggal di merek ay memerintahon ni bapak siarya dohot anggi nami inang siarya. Nah songono peparro nami las marohamuna mamerek di haroro nami. Jadi nang soni dohot hu bapak siarya dohot anggi nami om anggia parro nami ijon hanami abangmu anggim inang nasional kina sina boru na kinay sonay kina kin parhuta dohot do mamenghutok kita genupan na nasono peparro nami bani panorangon lasma rohani maha manonggor harro nami. Ya tung na adong nakini papungukan nami otik ay maha nami sila kusima tuani boru na songon mangurupi songon panuhor pakuni batang ni inang na hinaholongan ni rohaton sanga marsalam makini pada sanami hanima sanami pada sanami mohon siam parhuta terus anda siam Patu doa tahun nota terima kasih bani Tuhan. Naiza hamulai merencanahon horja sarumatuan ni orang tuan boy hita tong nomor keluarga terlebih masih majutak ibagas nasihat. Jadi hanami ijon bapak siarya keluarga Malau omah hanami kasawamamu sada STM atau pesarikat na adong iparbatuan. Bahwasana hanami dohot do marpusok niuhur ibagas panading ni orang tua ton. Jadi anggosanan nami hubam hunasiam terlebih ma keluarga si majutak ipudi-pudi ni orang tuan pasada nasiam uhur nasiam ase malas uhurna ilabung ni bata. Jadi porisonope pardalan nami sarikat sunige donga sahuta oma hamalason uhur nasiam. Jadi nasongon pati-patian akin sa marsalam mijay maholi salapon hanami huban ni nasiam. Ay mahata huban ni sarikat na adong parbatuan terima kasih ma. Ang kuadong asita besoman. Pati-pati atta kima ipada sanami sanga marsalam. Jadi pangarapan nami ibu-ibu ini orang tua tahun nasiam haganupan ginopar ni inangon ate sadama ur nasiam ase tongtong mana siam maronjolan huban itu hatta ama pangarapan nami. Jadi nasongon nasomal alani hapungata ha? Oh dang masa. Jadi sonai ma kata nami terima kasih ma. Iya sautik kanay manuk ni Jo namang molo somal di hutan nami molo rohami sanon ibak kami do sanggo sila nami kay puti na bilon nami tu na tutua na hinaulongan ni rohon buah mang bodo bek kepasatami permisi kami amang. Gawe mara na berjolo di hita doha suhuton. Songod dia ready di hamu keluarga nami na rosiam merek sesuai do pakateon nami di hami hasuhuton libat tamu ma boy do pasahaton mun libat tamu ma. Mau lihat emang soni pedang pola wa. Iya pasatamu ma. Oh loh. Nang soni boru nami ay mata tagu batay boru nami nebon nami nakin hammerek ate. Dot saina nami nang ginami hammerek. So nama atas aptakan. Iya terima kasih ngasahabe. Jadi songonima di hamu parmusik nami ala neng rona mahami majalang bona hasuhuton asabay majomang godang nahobartusi.
Sai pato Iya. Tabo madoho akan hopar. Ale Jesus Tuhati Golom do hokanami Audi pardalanati Barada ada pangguruan. Parendeina pangguruan. Parendeina pangguruan. Parendeina pangguruan. Do tua buto bupe ho muse tu surgo ini miyama bila buki Masing-masing otak kita. Anak-anak motor nanti dikurangi kau tahu. Olah yang balu pahami. Kamang raja. Tinapunan, sila nabungan. Margutani si Silitoma. Jadi baru Silitoma. Tulang Cipolon. Pojok di mana ya? Pojok di mana itu? Yang dihamong korunai. Pokok kamu sok. Kasih Pojok di mana itu? Najam merek. STM merek. PDS. Ada kurangnya. Terada ya. Penguan sila tabungan. Arong lebih kabang. Balu pahami. Balu pahami amang. Ya balu pahami. Masih main otak kita. Dari dulu kami. Alang pejong ni. Alang itaruh ko ni. Pemerintah tutupan na sa merek. Kami oras. Golong do
domu tu silang Yesus ingaraku muala mabaur disi imai rumoku silangi Tuhaki Umima di luluan Nasor Matua. Di hamuna keluarga nami nahuda poto kami di son keluarga besar Semarjutak. Tarlu mobi me di boto nami amani patar dot anggi nami umat simeli. Di son rodo hami ito eda dohot tanggia si donga sapada dato musian huta parga bira do sekitarna pabuahon na turut do hami berduka cita di partua ni na tua-tua tahun. Mulatung pe songono paro nami to dot eda dot anggi nami di bagasa tikyon. Torop sopiga hami. Odo kami buhabay non songodi dua rotiki las marohamu nama caku kami. Jadi sayang gia ma tuhata totong nama lewat dami anak sumuri ni tong amu nado sadane roha. Pabor haton na tua-tua tahun tuinganan persatok kinani. Asa totong tuatai nama dongani hitadi sudah gulmit ingoluta. Jadi molotung pe ado kuwa kami hupatu pahami sawatik songon gatini kerans bunga tada turut berduka cita. Molotung sosadia pe. Las marohamuna majalosa sayang gia matuhata mana bayi pasu-pasuna di hamuna sadar hamuna sauna hudok nak keningan saat matuhamu sudia kapasu-pasunya katodong hula-hulata di bagasan sadarion di pudian nina tua-tua ton saya totong mahamu dapotan akapar saulian songoni maju hatana jepek nabuyu pasatam di bagasat tikyon las marohamuna saluhna mau lihat son laho mengadopi di akka namarhabot ni roha lumubi di bagasat tikyon ima dinaung jumulu marujung iboto nami. Kami pesya tonga-tonga ni huria turut berduka cita do. Di siala saluhut na namoro bilang-bilang siya tonga-tonga ni keluarga muna. Ang giap merhiti-hiti di tamiang ta tutuhata asa dilihot tu hamuna tiurun niya ka pasarian hatop terhibur hamu. Molo lauhi tama mereng umur ni na tua-tuon memang apa tuh be songona tersurati. Jadi yak kalas ni roha nama, dia kasadani roha nama, nabui taulahon tutujuan ni arion anggiat marhiti-hiti dia ka ripani roha dohot tapok na tajom na rimni tahi dogugona ido na huida hami apalagi bagasat tikyon. Adong hubak kami songot turut berduka cita gatini boras pirme mapoki bau pasalongan. Pirma to dimuna salhuna jomuk-jomuk ma kapangomuan. Ima tu ama. Rumah ijuk main na padok tu rumah gorga. Di pudian ni ito nami na matuon. Saya tubuh ma dihamu anak na bisuk. Dok boru na patas maroha. Ima tu. Saat ni sulu saat panggabian. Nunga saat di kamu ulaon. Saur matuan ni na boron tada dohamu. Na malo masari. Di baik kamu dos tu salhuna aka situan na torop. Maha merlopan busur marsipanganon. Ipe saha mahita tubanggabi ajal saha mato parhorasan. Semonima siya kami siya tonga-tonga ni huria gereja Pentakosta Silecer. Buha kira-kira adong dopi manabay. Iya, si sarahata mahamin na akalay. Oh, lo mang pada naman.
Surgoi sambulo taroi dangadong besi ayo disi nama muji totong nadisi pinaluan itu hatai surgoi dangadong besi ayo disi surgoi dangadong besi ayo disi nama loksanang sahatusi tuinganan nasay dengani apang domu maaw rohoti kung malas ni rohaku disi surgoi dangarong besi ayon disi surgoi dangarong besi ayon disi. Surgoi sambulo taroi dangadong besi ayon disi nama muji totong nadisi pinaluan itu hatai surgoi dangadong besi ayon disi surgoi dangadong besi ayon disi namar loksanang sahatusi tuinganan nasay dengani wana domu maaw rohosi kung malas ni rohaku disi surgoi dangarong besi ayo disi surgoi dangarong besi ayo disi iya. Surgoi sambulo taroi dangadong besi ayon disi nama muji totong nadisi pinaluan itu hatai surgoi dangadong besi ayon disi surgoi dangadong besi ayon disi namar loksanang sahatusi tuinganan nasay dengani aw nang domu maaw rohoti kung malas ni rohaku disi surgoi dangarong besi ayon disi surgoi Kalahin nami do iboto nami tarik kamu majotik karon asay terberlanjut acara tak. Dongan ni siap pudanan nyon. Aledang palaman otor hak lagi, holam majalang dong. Oke. Baru Nadiak, Manalu, si Torus, si Hoping, si Naga. Si Dungon bersedia ma hula-hula parsiat. Nadiak, Manalu, si Torus, si Hoping, Dohot, si Naga. Simalango, iya, Simalango. Saya huingom. Ba, imara naboy hata siya kami, bolorong si tabaw siya dongan. Jadi baru tumpe arong ipatupahami utik manang godang na, unang bereng hamu godang na, le bereng mayas ni rohan ami, napapunghon nila lekura, buti ma hata siya kami. Tupar musik, bekaw musik ya sa jalak kami, bonare musuton.
Iya, nahicay ba? Nahicay. Tulang. Ya hami raja ni hula-hulam atapak di hadapanmu. Kupasata matiki, tu raja ni wang boru nami. Inaruha sa ngonomma, ala sesuai tempat dohot toroknya ke hula-hulay. Molorope hamonongan, hulala, hola. Pasa tadok muna mamangaliat di acaraon. Molo nama baik Atong molo sa ngoni wang boru, kupasata matiki tu raja ni namu asepoto kami mangatur. Oh lolo, atur mo ma. Gawin masalah oras. Jadi sa ngonom matabain. Ala nang dus rohat ta doho raja ni wang boruta. Tapangidon nong gudang ta. Manotor di tempat alayak kasiwo siusung boraspir. Iya. Ipasaha ma boraspir tu raja nang boruta. Dang mangalia pola sudi. Ima pangalia, nanang ko na sa mangalia. Ito tong, ay kita makataya do kita wang boru. Amang parmusik nami. Masalas rohan nami rap doho raja nang boru nami raja si majutak ala nang padubuh kami dito nga alaman na marapang na marton. Di parsarumaton ni na boru nami on. Ala nineng Roma hami. Pasahat to boraspir. Banomo marihami godang liat. Asa liat panggabihan liat parhorasan. Asa hupasat kami. Aka boraspir. Tu raja nang boru nami raja si majutakon. Baik permusik nami. Musik na boton. Iya.
Amang boru na basa na boru na burjura sa si majutak. Olo tulang. Na perjolo siyan hami si matuam marga na diak. Oh. Hula-hula muna marga na diak. Pasahaton hamalateo tomata berdenggan basay. Alamarhite dengan basa na buhi hita paduk buhi. Marhahi pasok kita laho maban ulaon parsarmoton ni na boru na sarmoton. Alani din ang sahat na kami titongan ni alaman muna. Dia tiar di pogun na laman na marapang na martua. Hubok kami amang boru na basa, boraspir. Hata ni situ tuwa horon nami pirma poki ba hublol mapasalongan. Pirma tonga kato di muna sudi penoparniday ng nasarum maton. Jamuk madohot akka pangamuan. Matutu. Ditapanin na uli, ditapanin na denggan adong do hubok kami. Perhitian na katangang namin son hatan ni ada si Raja Batakon. Hubong ulos akka, ulos na marabu, ulos na gadjang. Inarohan namin ang baru sesuai hasil nitong goraza. Olo. 5 ma perhitian nitong yang namin ulos na gadjang. Alhamid ang barani manggari mang baru. Dang na mga langgar di keputusan nitong goraza. Dang guaran namin guarna ale marnia do hami. Iko pasahaton nami do. Perhitian nitong yang nami. Asa jupa songon hatan ni dua merdala solu bolon solu manopi-nopi. Huari na mangihu dipu-dipu na boron. Asa doli-doli hatok mangoli anak boru hatok marhamulian. Iya. Buhamang boru kamu jalo pada bok. Songod dia mamang atur hamu matulah. Kami masalah horas. Oh lo. Dos rohat tak. Amu mangaturhon songod dia perbagi na parsahat. Guari hamu sa hujo hami. Gabe gabang baru. Jadi na perjolo merhitihon hela nami boru nami. Masuk ma. Oke. Hela nami sa perjolo do boru nami. Masuk patar. Mangihu ma tu pohopunami. Adorang sohu pangidohami musik na law pasahato pasu-pasu tu amang boru nami on. Asa anggiat songon hatan is tua-tua. Asa jagong kita jung bunga mo sa ni babon ni parakola. Dihamua kahela doho amang boru nami rasa 5 juta. Asimat tong rohani Tuhan asa gabi akan nanulumuna ijuma dabotang pangkat akka namar sikola. Asa hapi matinga-tinga iholak ko lang nilamari mangomo hamok ka bertiga-tiga gabi matong akan nanulani partani. Matutu. Amang farmasi nami bayi ma edina na farmasi. Gabi. Daboto. Jadi songon ima lumobi di hoda bere tangi hojo takas. Bere nami dipu-dipudian ni naboru opung mon naboru namion. Asa anggiat asirohan yang mata di bata. Hatopo dabotan serokat ni todi. Asa dabot songon hata ni situa-tua. Asa merdala sulu bulu sulu manopi-nopi. Anak boru hatop muli doli-doli hatop manguli. Songon ima sirohan nami akang boru. Lasma rohani bada doh to dimuna. Pasatay ma tu raja si nomor 2. Nom bertungan nong peho pasahat sona ipasahat tami on. Ale hatana sonari mo pasahat tami. Tabban si dohonon nami. Itabban iyak kahatan na uli hatan na dengkan. Tong madohonon nami. Asa pirpok ki bahul pasalongan. Nung pasahat tami non boros piron. Asim rohani Tuhan dapat tamu maak kapasalongan. So ni mo pasahat tami hata.
Coba mapar dulu nih. Jadi sope rodo kami sian hula-hula muna manalu. Nakaning nunga hupasahat tami songon boraspir. Huhatau kami masong katani boraspir. Pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di dihamu saluhutna amang buru nami marga simat jutak. Jomuk-jomuk manang dalan ni panamotan. Jadi bagasa tikyon torok dohami namar hamaranggi namar dongat tubu di hutaon. Di son hupapunguhami do songon gatti ni boraspir nami. Ima nagabi siluan ni tangan nami di bagasa tikyon. Sian hami namar hamaranggi suang songoni nang siap buru dohok bere nami. Bolotung sosadia pe natar papunguhami song kata ni nama tua nama dok. Saya cimot tusira tonggi mot tugula pakyom muna di ulota sadarion. Jadi dia ku niamang boru songon naung tahatai songon parhitian ni pasu-pasu. Nalau si pasahaton nami tuhamuna sian hula-hula manalu 5 ma sesuai tonggoraja. Jala hapiakan namang boru tu naparjolo tu lain nami mado tu iboto nami asa romana sida tu jolo. Masuk. Napaduahon tu bere nami ma tu buni iboto nami on. Masuk. Dihamu iboto nami do lain nami. Do bere nami dison rodo hami tulangmu ibotomu ito. Ima pasahaton songon ulos ito rabu. Sayang gia ma marhite ulota di bagasa sadarion. Saya taba makasilas ni roha tuamu tujuluan nyari. Jupa na jinalahan dapok na niluluan muna. Tarlumobi ulos si torok rabu. Upasahat tayo masongon hata ni nama tua nama dok. Say torok ma si gajang ma barita gabi gajang barita horas dihamu. Say si torok pinopar hamu songon nang naburo namin naung jumuloon. Songon ima hata siyan hami hula-hula muna mauliate. Mauliate tulang. Jadi dihamu par musik nami. Alaneng pasahaton parhitian ni pasu-pasu mahami tu pargelengon namion. Baik kamu majo godang naho partusi. Dapoton. Jadi pasahat tayo ma partikian ontu si torus. Dihamu amang buru nami marga si majutak. Tulang. Dison rodo hami hula-hula persiat ima marga si torus. Ima nong perjolo sormatua inata-nata pada barbon. Nakin adong doi bok kami songa boraspir. Asafir maboki bal-bal pacalongan. Firma to dita luju-lujuan ang panamotan. Martaba manauli amang buru martaba naringkan. Adong do hubok kami songon ulus. Storop rabu. Ima perhitian nami lapas pasu-pasu tuamu ima pinopar ni naburuan. Do gudang na 5 lebar. Tulang. Hasatan na sada mo apala tuburu nami. Pasok dulu. Sada musimon apala bere nami tubu ni buru nami. Bere. Nami. Setabi dah. Ala dong do dison buru. Dison pariban ni na bedo. Adong doy papunguhami paribamu. Songon namangi huton. Odoran ni hula-hula taon. Tungoti sesadia na papunguhami. Las maroham da pariban. Namo. Jadi terus kamu memang perusik nami. Asal pasak kami. Oke. Iya.
Jadi atar songonima amang boru naboy tarbayan nami balas marwa mo teh. Malihat ma tulang. Jadi upasatay mau sek tuamu. Lanjut ma. Tu. Satawi bolo luluan namar habut ni roha. Boru nami. Olo tulang. Adong di papungo hami siya namar hamarang di paparan ni borsak si rumanggur boru bere do iwe bere. Songog gati ni boraspir. Hatani nama tua nama dok. Si titi masih gopa golang-golang pangarahuna. Molo tung songonipe. Na boy terpasa tami tuhamu amang boru nami marga si majutak. Songog gati ni boraspir. Amat tadi watama namang gohi pasu-pasu. Dihita namar hamarang di dohok boru. Sisa dahata may tadi. Alana na boroni ko sa doon no jam 5 kupat kita. Makilala hita. Jadi duduk ni amang boru. Adong dibuat kami perhatian di pasu-pasu ima urus si torok rabu. Olo tulang. Sesuai doh nama ria raja amang boru na burju 5. Olo. Na berjolo hasahatan na tulay nami do iboto nami. Olo. Terroh mujulu lekku. Sahatop pita. Oke. Terhatop pita. Na manguduti tu bere nami. Ariran do namar halto dolo do namar rubian. Molo tung songonope. Ulo si torok rabu na boy tarpasat tami. Amat tadi batama totong namang gohi pas-pasuna. Musik na. Oke. Maju tu dulu. Songoniwang boru na boy tarpasat tami. Partikiano ni pasat tami tu hamu anggiduli nami sa pangalan na boru marga si Malangon. Nakini ko pasatami songod dalan nami mga dopi ulaon pesta sarur matua. Upasatami boras pir. Ido akan na tua-tua do amang boru. Asa pir mapoki balu-balu mapacalongan. Oh, lo tulang. Pir matong todi muna jala luju-luju manang tihamu akka pacamotan. Matuto. Amang boru. Nabodari siya nakadus ni roha las roha. Olo tulang. Udus 5 man nang sipasahaton nami. Olo. Amang boru. Hupersat tabi hami sahali nari amang boru. Morope. Tuhela nami doho boru nami sada. Tupaho po nami na 5 sada na tulunari hamu mabain hasatan na. So ni manyaku pagidorohan nami amang boru. Dos rata. Tulang na basa, ajar-jari hamu. Bang namalo nami. Anang pasahat ulos nagajang mahami si Torok Rabu perhitian mon sian amat tadi bata. Tuhela nami dohot boru nami lumowi nang dohot di paupun nami. Songoni manang naong di papeak diak amang boru nami. Ima taringo ni songot perpeak ni ulos na 5 nunga radi. Alania namalo nami. Nagpasata mo. Bagin nahubar to si. Apoton. Ya. Supahaku. Mangilut. Iya. Terus. Bersiap mau lihat mak. Songoni mak. Geleng nami. Oh lo ba matuna. Las dison rohami hula-hula pangulian ni lain nami pakunung. Jadi sedohonok ku tuamuna tangkola gudang. Tung masai las situ tu rohanami. Ada berek kami dono yang di permoding ni naboron. Tung masai jagar jala uli di berek kami.
sidohonok ku paling utama tu hamuna namarhamaranggi. Mungkin on namarasa retikin naringgan di hamuna jupa hamuna sude namarhamaranggi do akan yang meriboto. Alana amang boro na hanape nungalawe. Jadi tinggal na boro nama sipa berhotota. Alani sidohonokku asaningga mahmuna sudena. Oh, letulang. Akalai kuda kebotok kusalhuna. Jadi dison rohami hula-hula muna. Songon nama mangalean boras spiritu muna salhuna. Tung otik susadia pean non natarboy tarbek kamil. Dot akapariba muna las rohamuna. Songon hatani nama tua modohonokku. Si titik masih gepa golang-golang parahuna. Tung otik susadia pean naboy tarbek kami. Tung masay gorang mapi nasuna. Tidak putih ma, hati baru nami, tapi baru nami. Nah, tapi kamu baru nami. Oke, si sarang sama enak. Oh, aboy alusan nami, arong dope. Gati ni Prospero nama kami. Oh, ido, setawi. Marna sila. Cuma dia surat tamang baru, pasata betik kita kamu mamita godang tak. Mola tema, permusik nami. Asat tabi jodi hamu raja ni hula-hula nami ulau mar hula-hula do hamu ala burumu de jabu. Ay songono ni mana jolo perjolo mata pasahat boras pirtaon asarona sida tu manobahita. Aido sadi lima bolo pangido sak kami. Permusik nami. Laurona mahula-hula nami pasato boras pir bain mana hubartusi. Iya, bain. Adam sore o. Azor. Nah, tunggu ba. Iya. Jadi ada orang Sarawang berutam olo halakin olo sigam olo rasigam medok. Ya atur mabarisan. Atur hamu matulang melena mengatur halakon diteno. Baik kamu. Jadi kita sendiri mah mengatur. Iya. Nami. Dang sudah bulung nanang sosakok balia. Dang sudah inauhum na pesibena sudah dia. Lau madapaton hula-hula nami mambamen na hupartusi. Iya, marber semua tulang. Bolong asal tu. Disiuk dari Basolo, asal tiari budi. Iya, siapa itu? Tapasiko. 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 Tapaisa. Oke. Asam sore o.
pertikian. Kembali di tempat. Songon ipe kamang waru dina sidohono nami dina makalason dinang penasa muna to hami kasobba muna hatan instituto madohono nami asa mangaka mababalu boru-boru pinitan ni penasa muna di hamusu di na pinopar ni naboru nami on asa asimarohan mata debata martabata mamatong de umpa serius yang gijang barsual-sual sa toru tupahon na puta debata na toru gabe hita di na marhula-hula songon ima doho di na marboru Molate. adong manabay Sarahatan mahita, tuhasahatan ma. Oke, kita mau. Gabi sila horas para musit nami. Aduh suruhan nami do rasa nang boru nami rasa simba jutakon. Asasahan na ulisa na rin gabain di hami asahatan na boto do sa YouTube. Mau lihat ya, Ma? Dia ke Panortorion. Sohoni ma, hudu di hami ma, dihorong ni hula-hula parsiat. Ugora hami ma, di tulang nami sinaga, malau, hasibuan. Dohop malau, dohop napi itu pulu. Sohoni ma, dohop hula-hula, pakpahan, sinaga. Sahali masuk mahamu, dihamu katulang nami. Dohoton hubangi duhami ma partikianon upasa tami ma tuhamuna katulang. Asuton asa tato mu hula-hula ta. Didok nasida disima godang liat las disima pasahaton ya kaboraspir. Amang pade na malo. Naing maromuno hula-hula nami mahami. Dapat ma amang godang panomuno mani. Dapat nama. Asa di jolo mahira. Tahu mah ulah-ulah. Iya, tertabung mak, berkeliling mak. Soros. Sobi amang udakon kami gatini boras firdos ya kami yamang borunami. Manang so dia bebelgana gelengna i wabenon kamang boruku ma mara ama katulang muna be songoni ma
Manang na dia beon napasaton boras piron. Naku moto rap papasaton boras piron hita. Malihat mak. Sonari ala dari lihat do benaki boras pir gatini donga cuni amang udah kon. Sonari pasatamu mak na baru. Olo tulah. Olo. Mau lihatnya mana tulah? Deraja na budari uduk tusi sian hami akka hula-hula muna na maranggi tong dosong suara niap akka para nakaning hula-hula muna 5 doran na tolak kusorok kami ate hula kami no kataw nakka para sidoli molo nibiagas rohan namion setabi akka manggoro molo hugura hami pennon ala tolu malawon tolu do hadir di sotulus sa hadir do na parjolo siap pa ego hubay kami mazosada tu hela do hot boru nami na opak nai tu yanak kon ni na boru nami nang sorma tuon tarak bere bawah na batuluhon tu ibebere nami iboto niyak kabere bawah na paupaton tu pahoppu sian bawah na balimahon tu pahoppu sian boru molo songo nipe na tolak jonwain hosorok kami adong na marhurang lobi sian hami ula-ula muna marga malau radedo laho pauli hossa asa ulidi hamu sikop nang di kami makorhol las roha tu gabe tulah tor asa las roha ni pergelengon namion laho mga dopon majalo kadalan ni pasupasun bagas partikinon bajo bilti na mga asa luero na sida makorhol las roha di hila bana mang baik. Oras. Suang mak dia ka bertikienon lahudutan nami akka ulaun naulion marhite-hite haroroni hula-hula sian amani apri. Pati nami. Tadok ni hahangna, tadok ni anggina. Nanidok ni hahana, nanidok ni anggina. Pas masuk sinaking, ba musik na nawas musik. Iya. Kudu timah tulang. Jadi mau lihat kamang boru. Yakana marangi marhamar sila uraja. Oh, lo tulang. Jadi di perjonsong nami saunari di pangulian ni anak Muna Ahmad Daniel. Jadi sono makamang boru. Oh, lo tulang. Obar turia raja naborongin di patolas anak Muna tuhami. Oh, lo tulang. Hamudo namano tuhon 5. Anggo hami, anggo na tulangmu partono dunia satu. Oh, lo tulang. Ale to kamu 5 ba amang boru ma mami ako si 5 limon. Ido roha, dus marohang boro. Peko nang boru ma. Kami na partido. Oh, lo. Terdapat mamang. Kami mang bay. Iya. Dari atas.
Gabi memang boru opeu pas atame ma tuang ginami liga-liga tutur saya panganan boru. Aja molo siak kami hula-hula pak pahan 5 mak. Gabi, Gabi molobonya nang borhu guari hamid tur melangka tujolo at ya sasim pelu tom. Redepi hamid tulang. Na parjolo tu helaro boru nami ma si Joshua. Iya. Foto no. Iya, dari atas. Songon ima yak katulang. Di nasa perdela kamu hu pasatay ma tutulak sinaga. Olo tulang. Naparjolo maulate man itu hatta di bagasan ulauta di bagasa sadarion ima di parsar matuani na boru nami hopu patar boru hoping marhitai ma raja namang boru olo tulang di haroro nami sian hula-hula parsiata temang boru ate olo tulang ima marhitehon di hela nami Pak Hendra tena kening Pak Hendra. Jadi raja namang baru suangdo songod hatan yak kadadahong nak kenyani songod dihatani harbuevir asapir mapoki bahul matong pasalongan pinitan ulat tasadareon di parsar matuani na baru nami pupatar boron borobing tuari namang ihuton saluhu namuna di anak nagboro di pasu-pasu tua tatong jamu-jamu dalan yak kapasamotan matutu marhitai ma raja namang baru Hombar didos nirohatai dina Maria Raja hita na benari. Iya songon di haroroni raja ne hula-hula na poso sa hula-hula da persiat nungatung tabaen batas na 5. Olo tulang. Marhitai ma raja namang baru. Asabuin yan tapatupa asahot di hapean na barjolo pasatamian noni di hela nami doh boru nami suang soni doh di bahop nami. Siudukna raja namang baru hamuma mameakon di haveakan na soni majolo songo buah sian hami hula muna marga sinaga gabe tulang macita ta'alam paso tulang iya iya bertalian teman raja namang baru si majutak asasaham masulu satu batian di 300 di Dogu di Labuan. Hupasa hatami peretan di pasu-pasu tangyang tamay itu arana namang iton di hamuna saluhun na baparan ni naboro namion dabo persaulian dabo parhorasan tu arana namang iton di pasu-pasu ta saluhun na mamu dabo ta persaulian. Semonang-monang hatape siak kita among. Lima di hamu amang nami menamalo nami ala naing marsoba mahami tuadupan ni raja ni hula-hula nami asabay majo gudang si tortoron nami dapat tomamang turun marsiatura kita napatu di jolo makana hobar tapatu pak iya masuk sama tulang tak iya
Tabaica, tabaica. Iya, tabaica. Iya. Iya. Tabaica, tabaica. Horas, horas. Ako berek kami, patar-patar doy, tok kamang buru na lagu ala gudang si humisik kay Belas Roga. Hita naman oras na kaya nupung na perjulo. Gabi, gabi. Molo pesongon inak kaning. Diak kaharoro nami. Neng dohonon nami mata pasu-pasu may dihamu. Oh, luto lang. Lumobi na tininggal ko ni naboro na sa rumatuaon. Asa gabi jala horas sa sa luhut na. Jala to kamu marsya naminan. Asa jupa sonda distutuan na madog. Manok ni siya balo na martahuwa di ruyan. Horas mahami na madjalo. Asi marohan ni tuhat tubu diyan niya riyon. Hato ma di pasu-pasu tuhat sika na dihamu na mga lian. Alanima dohonon nami mula ti gudang ma tuak katik kinamangihupe asa tapula si bagading ma di atas si badingdingan. Di pasu-pasu ma sa luhu na hamuna horas sa muna ngarhamaranggi. Jala to tong mahamu mar si peringringan. Molo pe hutabay hami hataon na maddok. Asa gajang tiang ni rumah, gajang nang tiang ni sopo. Nung gajang umur di na boro namin ng sarmeton. Di pasu gumadjang ma umur di hamu diak kanopos. Molo sa ngonipe suara na tolap hubay kami asi maron ni Tuhan ditupak kumay dito nga tongan ni keluarga muna. Mauliate do honon nami siya hula-hula muna marga malaw. Alam man ang buhape hataon hatatabado. Sada hatama. Sada hata. Songon dito lang. Jadi songon lima sada hata do kami memang jelas do sa durat do kami nga koalisi kami nak kaning. Oh, luto lang. Ditaring akabakan. Gabi matu lang, gabi matu lang. Jadi songon dito lang siya kami ma na madalo si Titio. Ang berko ma. Songon ni ma di hamo amang padde nami. Ana nong sikop di panortoran ni hula-hula nami. Di bagasan sa darion. Ala ni ma asa tinahum wal tio di bayat tu panguatan. Bama si tio-tio las padumu ma sa atat. Dapoto mamang. Iya. Pamadok kita turun horas keluhan. Horas, horas, horas. Ujung, Sinaga, Silaban. Lumobi ma tu hula-hula nami si majukot. Alang ada apa partikyanon. Di hamur raja ni hula-hula nami. Ima ujung, Sinaga, Silaban. Partikiano namang upasatay matuha mo. Lumobi di hula-hula namin si Majukot. Ala nauli na rigamay na siya hula-hula ta si Majukot. Asa masuk mahita tu acara na beriku tortor ni Boru Bere Ibebere. Na Verjolo si Galingging, si Hotang, Purba, Lubanggaol, si Tumorang, si Hotang, Sinaga, Purba. Di sa luhud, paparani na boru nami. Partikianon, akamang boru, akalay. Upasa tayo matuha muna. Asa tapak ketikyon, akalay, dohod dihamu, ang boru nami na boru nami. Ima si matua ni boru. Na Berjolo, Sinaga, Silaban, Sinababan, Silitonga, Jawa, Malau, Nadiak, Ringo-Ringo, Lubanggaol, Purba,
Iya. Iya, opa sa tami mga partikyanon, Tuhan muna, si Tuhan iboru, asa manggorahamu, dia ka perdalam muna. Asa termarsifat kasak kita, sotik nari, adong dopena lebih singkat siapa doa midamo. Manotor di tempat dono kita. Jadi napasahata pendo sobat-sobata, akasiluata, langsung maut, orang pala sudibi. Oh, jadi di pohol-pohol indasida piano, tu hita, mau lo peholan, singkat. Jadi sonari hita, maka tahun diharorot nama hita. Jadi soni mate tulang kate. Jadi naung bermula-mula mau naung berlihat-lihat demi kecepatan waktu. Jadi satawi godang disangat ni hula-hula nami, rajai sima jutak. Disoroh kami raja bulun, dia kahela muna, do akan nabi nubus nito di muna, do dia akan nama maranggi, sima tuani borumu. Marhitai matulang. Di haroro nami, nabatuduho turut berduka cita. Di parsar matuan isi matuan nami, tulang nami di tikion, ima opu patar buruh. Lamang boro. Marhitai ma, tulang nabasa, tulang nalagu. Di nautik sosadia, songo tupa pangurupion, sanhami pamoro muna marga sinaga. Namar hamarangi saat di paparan opung nami toga sinaga, boru bere nang ibe bere. Asa si titik masih hopa golang-golang pangarahuna. Otik sosadia. Naboy tarpatu pahami, napatuduo turut berduka cita kami di pasar matuani si matuan namu. Tuari namang iton, dihita sa luhuna namar hula-hula buru. Say ditubahi di batama totong pasu-pasuna. Sinubuti kami tulang. Ape, hatau sakita hatatabba. Maulate mak lasroha, mamakiti kita te. Ala Mangoro. kebetulan naon, pinopar mo naon, si matuani buru mo naon, adong do punguan nami. Jadi molotuk songo dia pen notupana na boy. Terpasatami siap punguan ni dalam nami may madokon turu berduka cita. Lamang boro. So ni madoron nami sian hami helamuna dohot rombongan na mauliate. Rasa nami nung ngacok-cok kami sa marga baru muna. Kuida kami tu retaro kamu. Lao pasahaton nakahulaw na rin kasadarion. Rasa nami. Tidak cok kami son. Kalau nama dok turut berduka cita doh. Lamang boro. Waltung arok pahuba punga kami son nuai songo silua nami raja nami. Acim mah tu sira tong itu gula. Mak songo dia raja nami parora nami. Las maroni rajai. Songo dia nak bahasa tamion. Siar roh na ias bahasa tam tu kamu. Mata pasu-pasu mari kami. Hors mamu kahulul nami raja nami. Anggo hata pasu-pasu siak kamu tu kami raja nami. Songo mata nami molate. Sanai, Kebetulan kami kan dari Jawa, jadi bahasa nasional kami pakai ya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Horas dihita salahutna. Jadi kami dari Simatua Niboru, perwakilan dari Bapak Alex Jawa. Kebetulan orang tua kami yang dari Palembang tidak bisa dapat hadir pada hari ini, titip salam. Halangan yang baiklah mungkin keluarga yang datang dari Palembang, jadi kamilah perwakilannya. Oleh karena itu di sini kami mengucapkan turut berduka cita atas berpulangnya opung kami, orang tua kita semua. Semoga opung kita diterima di sisi Tuhan yang Maha Kuasa. Dan keluarga yang ditinggalkan, tulang kami dan seluruh pinoparnya opung kami ini, semoga diberikan ketabahan, kesabaran selalu. Dan selepas daripada acara ini, semoga tetap kokoh, tetap dalam tali silaturahmi, dalam persaudaraan, tidak ada percerai-beraian. Itu harapan kami, jangan kami dengar nantinya selepas acara ini ribut sana ribut sini. Kalau bisa dos rohat tada tulangda, itulah yang bisa kami sampaikan. Dan ada sedikit daripada buah tangan kami ataupun beras bir kami sebagai pengganti untuk membantu mengurupi acara ini. Lebih dan kurangnya jangan dilihatlah seberapa besar kecilnya, tapi lihatlah keikhlasan hati kami semua. Ini ya Bapak Alek ya. Iya. Dari kita semua dengan tubuhmu juga di sini, dengan sahuta semua di sini. Itu yang bisa kami sampaikan. Lebih dan kurangnya kami mohon ampun kepada Allah SWT dan mohon maaf kepada seluruh keluarga kami di sini. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Horas. Molo petung songo dia non, sobani adat sobani naboy husi siu kami, rajai, tuari namang ihiton, tuhat debatama totong, namang gohi pasu-pasuna, dihita saluna, marhitai marron raja bulon, di tortor siu nami, laos disima pohol-pohol muna, sabe-sabe muna,
Tuhami pamuru muna salu nanak sima tuan ibu. Dos Sima tuan surata. ibu hami. Dos surata mang ida Kami tempat. masalah oras. Atau kamang permusi nami. Mamere. Asa huda betul kami raja ni hula-hula nami on. Pai mo jamang musik naho baru sih. Ya. Maula temak kamang buru. Naga, sada. Si matuan iboru tu amang boru na baban. Si matuan iboru tu Jawa. Iya. Sorma tua mah hamu kamang boru nami. Salu na mau lihat ya mak. Wah urasa pasahatan bagi. Amang nama lawan Sorry, nabi. mate. Jadi kamu tuh ini baga serrohanai. Na perlu alam memakai tiki hita. Olo, olo. Dus niruhatai mate tulang Olo, ate. olo. Iya, dus niruhatai mak. Amang nama lawan nabi. Tinawin na tio binay penuhatan beda bang si tio los pada mutu hasahatan. Iya, mana mak. Masuk ma. Olo. Tuhamu tinopar ni na boru nami mulai si galingging. Gabe yang bor. Songon alahita do namar hula-hula boru. Terlumobi hami pe molodong ulau di hami. Tong doro hamu hula-hula nami songon marga majutak. Jadi haroro nami di son ala di boto hami di son songon opung putri. Jadi naroha tohodo neni dok menei martongan di bagas. Alai martapu do bulung marbona sakalan. Alai di bagas tikyon malotung pe di bogu ni alaman on. Bado hono nai matu hamuna.
gajang tiang ni rumah, gajang ma tiang ni sopo. Tujulan ni arion, saya gajang ma umur ni nauposo. Iya, madu tuang bor. nami. Terlalu mau di hamuna raja ni hula-hula nami. Otik sesedia na boy terbaik kami di son songon. Sebagai songon nama nupaki, boy dohonor dang pujion, otik dang hataon. Alai di bagasa tikyon songon nagabe, mabain gatini ilu nama raburan. Rodo hami songon patoropon sian opung putri. Tung sautik sesedia mon si titik magopa golang-golang pangarauna. Tung sautik sedeon, saya gudang ma pinasuna raja ni Iya, madu tuang bor. mau dia hati. Pasahat tamu. Allah. Parmusik nami. Naik pasahat tom mahami. Tung sautik sesedia songon manupai hula-hula nami. Baik kamu mana hobar tu si. Gabe. Dapat tuh nama, dapat tuh nama. Oras, oras. Oma Amboro, perjabara di hamo pamarun name. Lumas, sitio-tio nema Amboro. Songonima. Jadi songonima di hamo ang padai nami nama lo. Ala nang sito panotoran nami di ajan yang Amboro nami. Asama tinahun namuel tio binay tupang matan. Bay mas tio-tio los padum matuha sahatat. Dapoto mama. Dobreta horas tuloy. Horas. Horas, horas. Jadi ala nang sikop ya kapanatoran. Lah horas dia muna marga cuma jutak di hamia kabar 33 di las ni rohamuna tutu yes do rohamuna mengalek kami inganan nami mar 33 tuk peduk pe rohamuna namoru bilang-bilang muna molo hamia kabar 33 jelas do rohamuna. Jadi hami pelas dorohanami. Ba duk pirohamuna hami peduk dorohanami. Ihi parduk ni rohanami. Nani papungunami otik pedang palasi atau muna. Godang dang palasi pujiom muna. Saya sim itu sira molo saya husira. Molo saya manis itu gula molo saya hugula. Molo song kami yang kabar 33. Song onerok nyuta nakana tuan na berjuluron nami. Bagot nomor hal torina tuwa di robian. Horas mahamu marga jutak na batuk paon. Jom-jom kami kabar 33 nama aku. Jelas songonima amang par musik. Asal kok kami jua sutonon. Ba maju amang obar tu si. Dapat tuh nama. Parsahutao. Boleh digoyang mama, ya kababain ang muna. Ya ma, lang ulikan na. Lang karya ka tiga-tiga muna. Karya naman ito. Sorry na, pangpur. Ya muna. Manali ka tiga-tiga. Oras. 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 Kemudian. Dison hamiro sa donga sa hutamuna. Ditabani gogonami. Ditabani gogonami. Naung hubay kami diulot di bega sa sadarion. Mauli manang saotik. Ditabani gogoy. Rongdo di patupahami. Basi donon nami. Batong gimaw tugula. At simaw tusigra. Amang namaro nami. Baik godang nai asa hupasatami. Dapat tuh nama. Salah masalah laut. Nong somai ta sudi. Nong somai. Oras. Oras. Patiara buat ada kantong ni. Dapat tuh nama.
Tuna tua-tua ni huta, parhubas, raja, ni huta raja. Parhubas ingat sa parsahutao ni. Raja. Silima Sulang. Silima Sulang. Silima Sulang, Dohot Raja pemerintah Huta, setempat. Natotani Huta. Pemerintah setempat, Pangulan ni Huria. Somma lihat-lihat na somma torta somma lau pasahaton siluan ni tangata. Udah lama doko kata perjolo ma sian natutoni huta. Hami sian raja Silima Sulang balna. Rodo hami tong napatuduhon, napabuahon, nadohot do hami marhubot ni rohadi, paninggalhon ni naboru na sahur matuaon. Jadi di son ada nodong sipasahaton nami songon adat sian Silima Sulang balna nong biasa nataulahon di son sipasahaton nami tu hasuhuto bolon di son adong dibuat kami lagetiar Oma terdana raja naro jala raja do nari dapoton nami lagi-lagi tiaron amang oma nama petadahon hita anak ni raja hudulan ni raja namar sakap don jadi di panading ni naboru na sa hormatuon saya sakap na uli sakap na denggama nalau silahon muna tujulon nyari jadi di son adong musiri wak kami baka kembal molo na julu baka kembalon oma inganan ni lau pabunguhon na sinari saya jomo-jomo makadalan ni pasariat tuhamu mulai siya no tujulan nyari manangahape na lau sulah honom muna saya dapok ma akka nauli jala di sod di wak kami do musay harbu pir asa pirma poki balbal pasalongan pirma to di muna saluhuna tinading ni naboro na sarmatuon jala jomo-jomo makadalan ni pangumuan jala di sod di wak kami manuk na mangulu manuk cair takuak magwarnion molo bahasa papak jadi on manuk munang bersabung manangahapen no si hatau muna dung sipul tataruhan no naboru na sa urmatua tunganan na persatuk kinani say denggad-denggam mahamu na marsipa denggad-dengganan diak kana marhamaranggi say talu maralo dongan jala monang maralo musu ima hatana siluana di pasahan namion namalo nami nang romahami pasahatos siluan nami jala di somahami marsisiukan napatuk marsisukan do marsisabian napatuk marsisabian asabay ma amang godang papaki asaro hami manaruhon siluan nami. Dapoto namang godang papaki. Di hamu dalan ni parsaulian do pasamotan panggabian do parhorasan. Matutuam. Di somuse di pasahat tamu tersongon harbue pir asa firma poki balbal pasalongan. Firma to di muna saluhu na nati nadikon ni naboru na sormatuon jomu-jomu maka dalan di pangomuan. Matutuam. Nah, jadi di somuse adong di pasahat tamu debetiar asa tiarma dalam muna hudolok nang tiarda huturuan hudolok pehamu dapat tambol na tiyo tutarua pehamu dapat anak
uli di son di pasata musuh ringgit si tio suara asa tio ma panay limuna do dala tio akadalan ni pasarian nang pihak panggabia do para horasan bule sianon tujuan nyari jadi di son di pamitan ni ulam muna di bagasa sadarion baga do di idahami jalauli dang adong pakurangina jadi di anope dung sipul tataruhon naboro nasor matu tungan na persatu kenani gudang nai do pihak kasih hatau muna saya dinggan unang nyana dong berita nama kurangi di punya nari jadi songon hatani upah sama dohonon nami otik nah be adong lupa perjabar las di somma tapato taat dorang so ta gabe honan non uleton kami nunga tung baga be dang adong pakurangina asa dapok doso katanina tua silamlam uruk-uruk silalan naik tuba dana perang arong nang merungut tungut sude do situan natorok sude marlas ni roha jadi siat kami silima sulang dohonon nabi do buluh kuarin mo si mangkonangkon bulung rintua roroh rumuah kenan pencarin mo kene karina pinoparni embunamian silote pangaranton bagi-bagi mo nang sitaring irumah tong kita dibagas sekinin juah betul jadi asa sehali makoraso kita sude hudala langsung mata pita siti itu sahatan langsung disita horason sekaligus teh nama lo nami asa saat akan uli saat akan denggan tinahumul natio pinatu panuhatan las main masih itu las bado mau suatu sahatan di somma langsung tahu horason tahu wakon dapat tuh nama iya sada dua tolu horas dua ada do hita nama katai mau loba apa nahi na modi burus ya kang mama narik tutup pada aleon inum do na modi burus ya pudang manarik tutup pada si donok kudisi nian ada ni ada di bodoh dokon no bebel keuruhan pos aku nah dia pilih anak mutu pakmu percuhuk doi di ulau non. Nah itu ku unang pola sakio. Hata doi. Nah dia pilih nilai amu percuhuk mai di buon ni omak tahu. Ini masih dorokku. Saya nama ho lai. Saya nama itu gulu kamu mah buon mau sa. Lagi jamon. Iya. Gulu. Tahu songonodo. Baritor di pos mobile. Ido. Nai hodoi. Dang nai hami nai hodoi nai na. Di hodoi itu, Jadi songono dia baku. Ini dia. Songono na bak. Hodo bapakku akan do omak. Dunglau bolau ia timpiadu dan ia timpiadu au. Hodo na ia timpiadu. Adong do bapakku. Jalo omahon bunga de jalo be ulus matuane. Namo saha. Arga situ tuh. Jadi pengidon nami. Dos marohata ate. Idia kita si pay 2 si pay 3 si pay 4 dos marohata. Dio tamo. Do di papata. Dan mago apa kita dan mago nomor kita. Buat makabak. Do akap. Ulus matua do. Dan ulus sabut do. Ulus sabuk na di buat do. Ulus matua na itu. Oh, mago do ni day na do. Ulus matua na. Ulus matua na. Iya. Buat terutama kau mai roham asa so tua ni day na kita. Iya. Udah tiba. Ada deh. Lo maju nasida. Wah, martangi yang mai kita paparan to deno di bagasan ikhlas doh tulis ni roa. Allah. Asetor usah masudi kita paparan. Pogo masudi hida. Allah.
Baruan non nasa turi tutup. Ayan na rin sibuat itu siya bagas. KTP, dia na biting administrasi. Adong dobe? Ibagas, yang kita pinat tore saja. Nah, mana tahu? Oh, loh. Nah? Tepat ada marwatan yang maha indah. Di bagasan tulus ni roh dohani Tuhan kawarang to sinungan to dokan. Jalan aku pakilala huduling dan dibasam diari sadarion tidak pawarhat ditutukan. Sonak sohari buru dilek ko do pagilon nagal Tuhan. Mulia tay gudang na di pasaron ami Tuhan. Sikanyo nalituan pasu-pasu ngami salu do pinoparna. Di hutan manang adu belilap. Asa dong bol perdagingon nami memuji pasangat warmo daripada Tuhan. Diari nauli diari na dengano. Ubuto kami damtuk suadong nasala hubek kami tadi waktu pada jari. Maksudnya kalau kami ada ikon kurasi kami sian selalu na hasalan namin. Hasalan tamahan ya kabaran ni pasok. Satu kinai Tuhan na neng porhat mahami tubagas corot. Mabuat dengan marminggu berpudi. Asa humana macilo ni perjalanan namin. Saat rudi dinamula ando tahe tu ingana persatu kinani. Totok mengiring-iring jalan tubuh-tubuh kami di bagas sedana doa kasih roh jalo mai lekede pagidona marhidiana Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami amin. Tutup baru nami akang baru nami jaka baru nami akang baru nami tutup pamuman. Asa masuk kita tu acara ima inatabuan bakin ina esti borusi hoping na parpuli sahali tu bagas jolo ni Tuhan adorang so tatanhon tu inganan para radianan bangsa tokinani jumolo taparade rohati yang dipikiran jumolo hitabatang yang di bagasan rohata kan. Amin. Tapos itu hata, mari kita.
Dukwan itu di Porbadia, amin. Ahudu hahihiun dot hanguluan ninna Tuhan Yesus. Nama mulu dukarut nama sia dia anti primata ibana. Jaladang mati ke ibana rudi saliling dililingna martanya mereka. Oleh Tuhan dibada amanamina di banodijam. Nungan dilehudu anakmu Tuhan Yesus Kristus kematian Allah di bersama. Jalan bangun hulu ibana asa dapotan hati kuran. Dohot hanguluan kami. Asih marham di kami. Saya ajari jana apulin mahami. Asa undang berdiri kami. Ala naum dijuhud dengan nami. Patuh kumaha posyon nami. Jala papingit marwa nami bakirim di hanguluan so. Asa undang mengadungi kami so si pilih naso marpakirim mani. Saya teki marwa nami tuhu. Ay hudu si pengapun. Jala hudu haposan nami. Nama sikat tentu hudu kami saat rudi hasil sudah nibohal nami. Amin. Mari kita. Jadi parjulu sahali madruk mauliati kita tuanata pertinggan basa ala totong dilehon dihita haipason bui hita marpungu dibagas joro itu tahun iman nama naruhon inang natahulungi naung jumulo siap kita ima nabar budi sahali itu bagas joro itu tahun. Jadi suang-suanguni nang dihamukuna hasuhuton marga simajutak nang keluarga saluhutna na puyu di baga satikyo mangidu kami tuhamu saluhutna tarlumubi siap tonga-tonga dunia manang nabuhabe bolo sian pardagingon toktong dunia kita di bagasan arsak do di bagasan hidu alai adong do di bata nagabe pangaduata di parhudurta nang pemarsak kita tapasahat saluhutna arsak taitu debata marhite napasong kotor diri tu ibana nang suang-suanguni takasdo taboto uben na tabuan na tuwa-tuwon tu bagas joron itu hataon ala ruboto kami ia amang nani habanukon ni inangokyan mantan guru jemaat sian IKP Sisulu-Sulun las pangiluan nami ala adondo ia nakon yamangi na tungan nami marhuria di IKP Sisulu-Sulun pangiluan nami yan konai ma lampas okoton diri tu dibata daku pangilu kami ikut situa alai manang nabuhati ikut tai hutom ma jijak nina tutuaon di bagas soron itu atau jadi nang tusude keluarga saya debatama totong nama ngabuli roha nang pikiran muna jala saya debatama totong nama ngapusi ilwidu sasi malolong muna asa anggiat pare nama ngutong bui di bagasan las roha hita di nama buruti buruta alana polosi nang kumi ke hita dan adong lapatanna dari Roma akar arsa di bagasan wata tong marhite ulota di bagasa sederyon mengurang akka hatanaungi hatanaingkan siang akka horong di bergata sakima tabuan di bagasa ulota jagai mata ulahong di argumento ulota tuarengan ero sauki hatanaungi terpasatani imam hakuli rohanan pikiran masari manggati. Shalom Marika salutna. Shalom. Damang lena salutna keluarga besar Simajuta, keluarga besar si Hopi. Hata dibata nagabe apul-apul patuguhon roha, patuguhon haposian muna, nanay sita nguneta pagpuli sahari, imali na paru-paru bakay inam ng mustang di julutna natabuan tugarijawon di bakasan voluntario. Hata dibata ima na diresian parjamita sian Raja Salomo bitu-bitu ayat sana puja hamalita sonoma hata dibata tabolado barita nalinggan sian miak na khusus jalan mingkadu ari hamadir ni jolma sian ari hatutuguna idu sahana dalam dengan salutna kita na purison kami atas nama Perdita, atas nama Jemaat Sisulu-Sulu,
atas nama Resort Subul pasahaton naturi berduka cita dohami ima di pamoding ni ina natahologi di bagasan patrikiron harapan jalatangnya kami saya Tuhan ma nama ngapulya muna saya Tuhan ma nama ngalimut gugu doon pakirimon nama ngulu Tuhan muna lekon pajumpang mahita mo si ditikina ditiki naong ditatuhon di batang ima di surga hasanamane alani ang inang nidok na kalihatan di batang tagunadu barita na ringgan siyan niyak na khusus rasuli kita sangat cinta dengan wangi-wangian manang naanggur misalnya contoh bunga mawar bunga ros na akala anggur tentu kita harus gitu sangat-sangat kita cinta akan sesuatu yang wangi harum gitu. Apalagi pada konsep miak na khusus itu apa nang dulu istilahnya kalau di zaman sehari parfum ada 30.000 dah alain miak na khusus di sana adalah miak na masai arga ya miak na masai arga alain itu tagunan dua bari tanarikan siang miak na masai arga ada bari tanarikan kan itu yang ada bari tanarikan atas semua doa menang mudah-mudahan pada keluarga besar Sebajuta tidak akan terjadi seperti itu ada tersomal do mula na kanong bida tua ribu do yanakon mula na kanong be ama do ina ribu do na margilulu na marida biasana iturun do perjulu duk sursar na marida sursar mamuse nama hahamarangi jadi orang tersomal do pinaroha rupanya alay pas rohanami bargite nataoan pakin ginangon tubagas turoon na maginan nai patuguhon haposyaon patuguhon pakilimon asa tujuan hari ya tujuan hari nanay silewatan galupe ya asa dito lebih baiklah berita kabar baik kabar sukacita nanay si Begion namin nanay si Begion nanay si Berengon manang nanay si hatid dakonon ni ima hutatta natahawlogi jadi asa du simpulan nong ulaw nong tataruan pat kini inangat tu inanang parsakap kinoni unang pinter rupani adong kabar dang digak ka lagi marserak du sudi unang manena dong sungoniat ya mangina ngagoda na kini ngakapoda kahatan na ulihatan na ringgan na pinasahat ni na markolong yata katuha mulai munting inamon ngagoda na kahata apul-apul di pasahat akan na markolong niruan apalagi pa di udon saleryo nunga masai odon di pasahat angka hula-hula mo na mong kinakatulang do akalan na asing hata manang nasehat muham asa sadahan mo na tujuan ang gudang sana taturok do musehan mo na ada mana ya taturok do pinumpar din ako alani dito lebih baiklah ya tagunan do bari tanaringkan artinya sekali lagi kami naik menegaskan kiranya kabar sukacita mabigyan kami bersyukur kiranya kabar kami mabigyan yang kabar huta akan sisawat muna akan hula-hula muna kini bersyukur akan namunan kepamaratuan akan namunan ketanong persarahan ini mengalanjut hari-hari di mulu mengalanjut kabar kanijuan kiranya tetap di dalam kedamaian misalnya contoh mengenai simpen ada saya belum mari itu kesuruh kan contoh namanya tapi simpen ya mari itu kesuruh ala si bentuk aku berharap bagaimana si bentuk aku baru dalam dan kalau mereka jadi orang itu pun beseko kasih ini biasa lagi dalam pahat siapa yang mau itu terjadi keributan aku udah kanan aku udah tinggal lu mesti guru bah aku udah baru kanan ala dia baru kanan ini mau bayar pada dah aku udah mengurus jadi orang terjadi akan perbedaan pendapat yang mengakibatkan apa? Mengakibatkan perpecahan, mengakibatkan personal di teman-teman yang keluarga. HP super berjamaah. Tikos benar kita yang udah ya bang, pasti lurus tangan yang kamu beli barangnya kok kamu. Saya semua nampak kabin nabi, saya semua nampak akak. Anak penarion idola anggota yang di hula-hula anak kami. Tuhan, alani asa tanya yang mana? Ikolah anak kamu, ada halabo.
si sokot, mulai kau tanpa pasrah, mulai kau luat na masing-masing, tetap di bagasan haipan sebenarnya alani Tuhan mana mengapusi ilmu-ilmuna, Tuhan mana mengampuni rohamuna. Di balik duka pasti ada sukacita. Di balik di bagasan habut di rohamuna, di bagasan partikiran, Tuhan akan memberikan sukacita, rezeki yang melimpah di tongan-tongan keluarga kita. Amin. Maka sada ayat sada berdua di son lain keluarga cuma manusia nama berkali ada pola di jama nama dan pola di jama orang berkali sehari langsung turun bulan sonena pernah baru ala ina pola dengan nama sion roha lau malaya somai matong dula mari kita. Sai jago ni jahu baduhu lahoru ardo lahobum olat nion rodi saliling nililingna. Amin. Itu ina salib. Itu ina salib. Itu tuh lain lagi. Dilepas. Kalau acara itu dipakai berapa?
Bantu po. Apa riba bantu dah, apa riba udah dia. Tahan. Ya, terus. Wah. Katung. Wah. Udah. Ini baju lu. Baju lu sih. Patah pulsi. Belua udah lek. Kasih. Belua kamu di orang ada. Berimbang. Terus lagi. Terus. Ya, peron. Berjalan nilai. Lurus tolong. Sajul. Jitil ini. Korna. Bukan. Itu biar kamu udah lurus. Kurang ke sini apanya ini? Ekor kakinya ke sini, kakinya. Mari dihita sen nomor 330 nomaya sada loguna sonang mamodom last stadium. Sonang mamodom Siatano do permulaan di dagingmu mulak may gabetano alay Tuhan debatana manok paho doho Tuhan Yesus Kristus na paluhon ho siya dosa doho todi porbadia nama joho Tuhan nguluan na sarasuda ima namang ramoti orbu ni bakem pay maro ari parpudi amen martua maakan amate di bagasan Tuhani olak nion tutu di doktor di masot manasida sian parukiran nasida ay namangihut matu nasida naniula nasidai martangi yang mahita ale tuan debata amanami na di banwa gijang kudo debata na punahami ro di sudingolu nami seleon maheras ni roha di hami asa marlas ni roha hami pay mahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami satu tanganmu matod di doho daging nami asa onang lilu hami di ujung ni ancal nami seleon tod di mi manugu-nugu hami asa diramuti hami moluhu bolus hami rura linggoman ni hamatiani asima roham say pamasuk mahami sugot tuha sonangan na sundinggani amen dohoton Hehe do musi pamatakos siat dano manon laus tedi umma. Hehe do musi pamatakos siat dano manon suamangolu
malam roham di bawah kosong dari bawah bijang, leon matuhan sadari hangun siap hari, sesama dosa nami sopan sanami, di dosa di doa nama dosa tu kami, unang kami tugi pamunculan, padua mahami siang pangaku, ayo lapun jauh, do kataguhun, rohnya sanapus saliling-lilingna, amin. Asin ni rohani tu hatta Yesus Kristus, do tolong ni rohani di bata ama, dot parsoran itu di porbadia, imana mengeramoti hamu saluhutna, amin. Yuduti maride sabil ma ditutup, margese para amin. Mari dihitas yang nomor 210 sia ayat sadaro di 2 luguna isi dua ali ta las tetion mak isi dua ali Keluarga